Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de arlawq. Jawrnan dzeur tiqnan ngae mir arlawq, yawqjawr navluf-anr arsaq saq jawr maqngeur nar lawr. Arsaq saq jawr-aer nar, khoersiq aqjox paq nga, สิ้นเดือน arlawq, สิ้นเดือน อาทิตย์ของสิ้นเดือน maqngeur nar, yawqjawr navluf arlawq, jawrnan dzeur tiqnan ngae mir ngaq naeq-aer yamawr jur mae de arlawq, nyiq deuq arlawq, naqli 4 laf-anr nae 8 laf-anr keuvni nar ngaq naeq nar, sheuqyaer zaqguq aryamq arlawq, sheuqyaer zaqguq aryamq nar, arcuiv jarjir parjir khof ma arlawq, yawqha yawqha khawf jarjir jir khof gharduq aer ma. Sheuqyaer zaqguq aryamq teu aqjeq mirnae taqdov ngaq aernar, khoerngae nar, sharnoeq ngae, sheuqyaer pawrdmq arlawq, sheuqyaer pawrdmq-anr kawv mae tafler-awr nae dzawgeuf mirnae lawr nar, aqdui ha zaqguq deuq nar, tiqdeuq aqnav nar, arkov yawnyir nga siq laer noeq-eu mirnae arlawq nar, maqsheuqyaer peuq-eu tsawrhaq khawf jawr nga, maqmr peuq-eu laer lawr. Nar teumirnae sheuqyaer zaqguq aryamq laer teu aqjeq mirnae taqdov ngaq aernar, aqdui ha zaqguq pyeuf khawf Miqyaer nae bizmq nya mae laer lawr nar, Miqyaer nae, Miqyaer nae, Miqyaer nae bizmq nya mae teu jirdzaq lawr, ghaq yurgeuf lar gharduq teumirnae sheuqyaer zaqguq laer aryamq teu yamq khoer taqdov ngaq nae arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar aerle nar, teugar teu รายการ taef maqngeur nga nae zaqguq arlawq, zaqguq ghawqmya รายการ arlawq, zaqguq deuq taef mae nyiq deuq arlawq. Aerle nar, arkov nar 20, 20 arlawq, 24 taef maqngeur nga, 20 taef maqngeur nga arlawq. Aerle nar, zaqguq aer nga laer, yaer paq nga, 20 ardeuq bae ngae nar ngar hawr-eu arlawq, ngar hawr-eu saqlaqma burdeuv nar saqlaqma maqli taer noeqkeuv nya arlawq. Aerkhawf ghawqmya ghaq arlawq, รายการ yawqjeq yawqjanr luf mirnae lawr nyiq deuq arlawq nar, teumirnae guiqlanq huiqma arlawq, yawqghaq navluf can tae-awr nae arlawq ghaq bifnaeq laf mirnae nar, nymrcif nar arlawq danqbae ngae khawf ngaeqkaq ngaeqshir taq dzeur nga arlawq, iqbax sarpaeq ma de arlawq nyiq deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq tiqpov parpuq maqsiq oekeuv dzeur nar yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq le nya mae arlawq nar, dawqcawq puq ma laer khawf bofle-awr nae maqngeur nar khawf, aqbar arlawq, aqbar ghae jeq khawf yurdav lef nya mae de. Aqdui ha ghawqmya ghaq arlawq, aqbar yurdav lef luf mae lawr nyiq deuq arlawq. Sanqbof khawf maqbof nya tsawrhaq jawr mirnae lawr, sanqbof maqbof nya tsawrhaq jawr mirnae, aqbar khawf yurdav lef maqngeur nar khawf tiqjeq paq toer toeqdav lef mae arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Nawqha teu-aer cantae jantae ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar nyiq deuq arlawq, aqdui ha mirnan dzaw arlawq, mirnan dzaw bae haw iq dzeur ma lawr nyiq deuq arlawq. Aqgeu jeq garkawv nga aernar, Kawrliryav-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq-euq garkawv nyiq deuq arlawq. Nar, aqkhawr nmr ba aqdui ha teukawv-anr bae tafler-awr nae aqdui ha parya dzawgeuf lar maqsiq nyiq deuq arlawq. Kawrliryav-anr bae deuv ghaq-euq tsawrhaq teu aqyawf saevdzeuf arlawq, 10 jeq-anr gar aqgeu jeq anr nga laer aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-ir ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Nar oekeuv dzeur yawqghaq navluf nar khawf, aqdui ha yawqpov navluf lof-aer arlawq, dawqcawq puq lef-awr taef maqngeur arlawq. Nar guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, khoer khawf bofdav lef nya mae de nyiq deuq arlawq. Nar ghawqmya ghaq guiqlanq bi sharcaw mawf khawf maqbof nya mirnae laer aer-eu garkawv yagaq ma arlawq. Heudeuq khawf noeqkeuv mir-a arlawq. Nar teumirnae aqsur ghaq guiqlanq sharcaw jeq jav nar bofdav lef nya mae de laer khawf aernaeq jeq pyeuf ma lawr. Nymr saqsaqler ngae, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma laer lawr nyiq deuq arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, aqyuif tiq ghaq oekeuv dzeur nga arlawq, haeq gar comment bofdav lef nga arlawq. Aqgeu jeq laer kur maqsiq arlawq, tersar gaq larmuiq mir-a laf arlawq, tersar lafmur maqgaq larmuiq nar khawf, aernaeq naeqlaf de arlawq. Aqdui ghoeqyuiq jeq arlawq, ghoeqyuiq laer mae laf, ghoeqyuiq jeq arlawq, dawqcawq puq ma. Oekeuv dzeur nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav taqngaer naeqlaf de arlawq. Aqsaq saqler ngae, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw jeq pyeuf ma nar, tiqgar maqbi ir mawf nya arlawq, tiqgar maqbi ir mawf-aer khoernar aqdui ha tiqkawv lof-aer Kawrliryav-anr deuv ghaq-eu arlawq, deuv ghaq-eu tsawrhaq-euq garkawv bae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer aqdui ha ghaq yurgeuf lar ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Maeqlar maqngeur de arlawq nyiq deuq arlawq, maeqlar maqngeur aerkhawf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr nyiq deuq arlawq. Ngar khawf yajawr lanq mirnae, ngar khawf yajawr geuf jeq ghawqmya jeq jav mirnae lawr, ghawqmya jeq arlawq nyiq deuq arlawq, ghawqmya jeq tiqnya siq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer lawr, nishawr paeq ba aqdui ha hawkhof laf ngae lawr, nymr tiv-anr bae hawkhof laf ngae tiqjawr, nishawr paeq ba aqdui ha hawmawr duq lar mae arlawq, hawmawr maqdzaeq lar mae. Dzeurlaf ngae aqdui ha geu te jawr laf laer khoertav-anr arlawq, Miqyaer nae bifnaeq khoertav-anr irkeuv ngae tiqjawr, aqgeu jeq aqgar keuvni keuvlar laf laer lawr, aqjox-aer paq nga, Arnav keuvni muiqdav lar laf laer ardeuv ha tiqkawv lof-aer laejae dav ma laer khawf kur shaw jeq pyeuf ma lar nyir deuq arlawq. Keuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae dawqcawq tiqpov ghawrpuq maqsiq de arlawq, smq pov ma arlawq, dawqcawq puq-eu nar, ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya ghaq ghaq jawrshar dovluf mae lor arlawq, nyir deuq arlawq, nymr uqyaer yaer yawmyaq mirnae arlawq, jawrshar maqdov tsawrhaq yawmyaq tsaev-a le arlawq, nymr khaq mae lawr. Nar maeqmyaq nar guiqlanq sharcaw-eu jeq laer aernar, jawrshar maqdov-eu laer garkawv taef yagaq nya nar, arkhof kawvlar-eu tsawrhaq deuq nar khawf, aqkuir pawqtsuif nar mawrdo nar laer shaqyoeq shaqguq tov-aer nar tov tov jir dzaq lawr yawmyaq nga nar teumirnae, aqdui ha khaqzaq deuq ngar dzaeq gar mr mirnae lawr, gar mr-eu arlawq, aqdui ha-euq khoerngae tsawrhaq deuq ngar dzaeq, tsawrkhav deuq ngar dzaeq gar mr-eu khoer laejae mirnae, tsawrkhav khavlar ngae-aq khoerjeq nar khoerjeq nar laer arlawq, nar-eu khoer yawmyaq nga nyir deuq arlawq. Aerkhawf maeqmyaq nar, shaqyoeq lafmur nar nga arlawq, shaqguq lafmur nar, kuir pawqtsuif lafmur nar nga teu yawmyaq nga nyir deuq arlawq. Aerkhawf paqlar deuq nar, saqlaqma maqlor arlawq, saqlaqma maqlor naeqzir lawr, saqlor arjeq-eu nymrdanq lawr, aqyawf aernar, paqlar meuq-a nar, aqyawf ha nar, aqyawf aer paq nga, shaqyoeq khoer yurdov-a jeq arlawq, shaqyoeq lawr, jeq maqjeq teukhaq bae shaqyoeq khoer jav gar khoer yurdov-awr nae nar tiqjeq paq dov ur-a jeq arlawq, aqyawf ha nar, irbav keuv tiv-anr keuvni irkeuv taq nga arlawq. Aerlef nar, shaqguq nar lafmur maqngeur, shaqyoeq lafmur nar nar lawr, shaqyoeq lafmur nar nar, shaqguq nar nar maqngeur de arlawq, shaqyoeq nar nar kuir pawqtsuif lafmur shaqyoeq nar nar aqyawf ha shaqyoeq khoer tiqlawf jav nga arlawq, khoerlawv yurdov nga arlawq, nar-eu lawf lawr nar, yawqjeq yawq khoer hmq dov ur ha nga arlawq, khoer shaqyoeq hmq bae maqbi nar-ir gharduq lawr paqlar meuq nar, tov irkeuv taq nga arlawq. Aerkhawf aqdui ha taiq meuq-a nar, teu tiv-anr maq irkeuv taq mirnae arlawq, aqdui ha maeqmyaq nar khawf guiqlanq yashar caw-eu teu mae arlawq, nyir deuq arlawq. Ngaqma khawf, arkhof kawvlar mirnae lawr, ngaqma khawf 61, 62 teukhaq bae keuvlar dzeur-euq beu arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf khawf shaqyoeq nar nya, shaqyoeq jaer lawq, shaqyoeq, aqjeq paq nga, aqkuir pawqtsuif nar aqlaf nar tov nar nya laer aer mae lawr, iqnan khawf lawr nar teumirnae, aqyawf khawf noeqkeuv mya lawq nar, aqyawf taef maqngeur aqdui ha khaqzaq deuq, tsawrkhav deuq ngar dzaeq gar mr-eu yawmyaq mirnae lawr, khoerngae baqgar yawkhav mr mirnae aqdui ha khaqzaq deuq-anr khawf noeqmawr mya nar, aqdui ha khaqzaq-eu ghanrcae nae arkhof kawvlar-eu deuq nar, tsawrkhav khavlar deuq nar, maeqmyaq nar tov hmq mawr mya arlawq. Tiqjeq nargawr maqjav aerkhawf, shaqguq jeq, aqkuir pawqtsuif nar, aqlaf nar tov laer lawr, tov jir dzaq lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha nar nar khawf nar nya laer aernaeq laf-awr nae arlawq, aqdui ha tiqkawv laer guiqlanq sharcaw ma nyir deuq arlawq. Aqdui ha pyeuf-eu jeq-anr bae maqpyeuf laer aernar, jaqmyawf pyeuf-ir nga arlawq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf jeq pyeuf nga lawr, yawjeq maqjeq ghaqbaq nya laer aer gar nae, guiqlanq shar ngae tiqjawr or da Miqyaer-or ngar ghaqkhav ma laer tov-aer, Miqyaer bae jaqmyawf myawf-eu taef maqngeur, yawqhar yawqha khawf jaqmyawf myawf jeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae, ghaqbaq nar khawf ghaqbaq nya laer khawf ya aer mae nar, ghaqduq dur nar khawf ghaqduq dur nya laer khawf ya shar mae arlawq. Teumirnae, yawqha pyeuf-eu jeq khoer hmq nar, aqdir aqmar pyeuf-eu jeq khoer nar ya hageuf mae arlawq. Aqdui ha yawqhar yawqha jaqmyawf myawf myawf ni lawr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf nar, yawqhar yawqha laqkhaq maqcaer lar arlawq, yawqhar yawqha siqlar mae arlawq. Teumirnae, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae khawf arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de nyir deuq arlawq. Nymr saqler ngae, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma nar, ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya ghaq guiqlanq bi sharcaw mawf-eu tsawrhaq jawr mae nar, yamawr ngae tiqjawr or laer, noeqdov lar nar khawf guiqlanq sharcaw naeq laf de laer lawr. Khoerjeq nar khoerjeq nar nya, aerkhawf maqbofdav le nya nya laer lawr. Aerkhawf yawqpov navluf hawluf ma laer tov-aer aernaeq laf-eu ghawqmya ghaq ghawqjawr luf mae arlawq. Nar khoerdeuq khawf noeqkeuv mya, saqler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Aerkhawf nymrcif nar khoertiv-anr bae maqkeuv ir minav, khoertiv-anr bae maqir keuv minav arlawq. Aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr davlef ma nyir deuq arlawq. Aqdui ha yawqpov navluf lof-aer dawqcar tiqbymr arlawq ghaq yur geuf ler-awr nae, nar garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq par dzawgeuf davlef ma nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer kur caw jeq pyeuf ma lawr. Ngar khawf ya dzawgeuf mae nyir deuq arlawq. Ngar khawf dzawgeuf luf ma nar, teumirnae ghawqmya jeq ya lavsav dav paq-aer yasiq nga daefzir lafkhoer gar nae lawr. Nar yawqha yawqha jawr teu taef-anr lawq, jawrluf teu taef-anr bae hageuf-awr nae nar, Miqyaer nae arlawq khaer-eu arlawq, Miqyaer nae mr nar khaer-eu khoer hmq bae ya mr mae de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha mrnya taef-anr bae aqdui ha mr nae maqmr nya khoer nar, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq mae arlawq. Ngar mrnya jeq nar khawf, tiqkawv lof-aer kurcaw nae tiqkawv lof-aer arlawq, pardmq-eu garkawv nae gui-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq ngaeqcawq lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Ngar mrnya jeq arlawq nar aerkhawf, Aqjeq paq nga ghovshaw larni mr ghaq nar Miqyaer nga arlawq nyir deuq arlawq nar. Ngaq nae khawf taf mae le arlawq, ngaq nae khawf aqcuiv huiq mae arlawq. Aergeuf nar, aergeuf nar ngar khawf huiq nga nae arlawq, ngar ngaeq-eu ghaq mirnae lawr ngar khawf huiq nga arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq arlawq, Miqyaer aqdui ha taf-aer arlawq, baoq khavdzaeq mirnae aqyawf panmaeq jeq khoerkhmq aqdui ha bae ghovshaw ni aqyawf cawba naeq mae laer doe dzan ma de arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma. Ardov teughaq-eu tsawrmyanr nymr keuv maqsiq nya siq arlawq, nymr keuv maqsiq nya siq iqbax sarpaeq ma de arlawq, nawq tsawrmyanr. Nawr nar aqjeq lafkhoer-aq, violin arlawq, violin lafkhoer mae laf, nawr violin meuq khoer hmq yawnya nya de arlawq, nawq-eu story bae mawr ma arlawq, nawq-eu story bae, nawq-eu story bae haw haw-aer arlawq jawrluf ma de ngar khawf lawr, nawr violin lafkhoer khoer hmq yawnya nya de arlawq, yawnya nya de arlawq. Ok, nyir deuq tawv mae deuq ha, aryamq maqbi smq ir gharduq tiqjeq saer tiqjeq deuq ha mr davlef ma de arlawq. Tersar maqgaq muiqlar nar khawf tersar maqgaq lar nya laer aerle nya mae de nyir deuq arlawq. Ok, deuq ha dawqcar tiqbymr ghaq yurgeuf ir ma. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer. Sanqpaq deuq Sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler nya. Miqyaer caev ngae, nymq-mawf aerdov le ngae nan, aqyawf nuima zawr-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, laqgar-awr jawr ngae, taq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevle-awr, gharnya surle-awr, ngaq-euq byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyanq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, Miqyaer taerghae le-eu mae. Ngar khawf taerghae le-eu ma. Miqyaer taer ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae. Aqmeq. Arlawr nyirdawq arlawr, aqdui ha yawqghaq navluf ghaq yalar taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Dawqshar teubymr nae aqdui ha ghawqmya ghaq arlawr, ghawqmya pov aqdui ha banq-ir-eu garma maqngeur nar khawf, Miqyaer bae ngaer-euq aryamq khoer hmq arlawr, jav taef-a laer taef mawrlar nya arlawr nyirdawq arlawr. Yawqha navluf jav haw paq arlawr nyirdawq arlawr, jav haw paq arlawr. Yawqha yawqha Miqyaer hawr-eu aqdui yawkaq-anr bae bae ngaer-euq lawr, khoer hmq aryamq jav haw paq arlawr nar, dawqshar teubymr narhaq lar nar khoer hmq bae noeqkhof lar ngae arlawr maqngeur nar, Miqyaer naeq-aer garmanr kaqluf nya laer maqnoeq luf gar maqsiq luf gar dawqshar teubymr yagaq lawr nar, ngar Miqyaer naeq-aer garmanr kaqluf nya laer khawf siqlar nya arlawr, ghawqmya pov lawr. Nar teumirnae dawqshar teubymr aqdui ha yawqghaq navluf bae ghaq zalar taef-a laer deuq noeqtmq ma de arlawr, guiqlanq pyeuf taef-a laer lawr. Tersar nawr teu nae aqcawq-euq khawqseu nar, aqcawq nae janr-eu mirnae lawr, khawqseu aqcawq nae janr nar, khoernmr teu aqcawq nae janr-eu mirnae, aqteu lar sawq lar ngae, aqyawf ha bi taeq taq nya, aqyawf ha bi taeq taq-awr nae, aqdui ha-euq aqkaq-euq tersar hmq taef-aer bi davlar nya. Nar teumirnae teu nar maqnar haq muiq nya arlawr. Aerkhawf YouTube bae narhaq-ir nya mae de arlawr. YouTube nar, YouTube nar sardawq khawqnymr laer mae nyirdawq arlawr, sardawq khawqnymr laer bof-ir nar, yaerdawq khawqnymr-euq aqbar arlawr, logo khoer hmq mawrlar nae heugar bae toeq-ir nar, dawqcar lawrmymr arlawr, dawqcar lawrmymr hmq jav mae nyirdawq. Khawqseu teu nar aqyawf paqlav-eu mirnae aqyawf ha nar ลิขสิทธิ์ laer kur nga lawr, taq paw nar ลิขสิทธิ์ nar, aqcawq-euq khawqseu mirnae khoer hmq arlawr ngeuq-ir taq nga nar, ghawqmya pov ไลฟ์สด lawrmur doer panlar ngae tiqjawr ghawqmya hmq arlawr, aqyawf ha bi taeq naeqlaf le ไลฟ์สด lawr maqbi davlar ni lawr nar teumirnae, ghawqmya hmq maqpan dov nya arlawr nyirdawq lawr nar, aqdui ha jeq mirnae teumya bymr teumya bymr taef-aer davlar nga le ไลฟ์สด ngae laer taqzanq ler de arlawr nyirdawq lawr, teumya hmq aqjeq paq nga, pannav le nya taef mirnae lawr nar, khawqseu lawrmur nar paqlav paw nae yur-awr nae arlawr, aqdui ha-euq saqlo arjeq nae dawq lawrmur doer yurdov nga arlawr nyirdawq lawr, aqdui ha aqkaqzaq deuq ghaq zalar ni lawr, ghovshaw ler ni lawr nyirdawq lawr nar, paqlav teu nar, aqyawf ha car jaceuq khoer hmq nar, yawqmeuq yawq tav aer nar, artiv gurler taq mirnae lawr nyirdawq lawr nar, yawqha khawqseu maqaer, aqyawf ha dawq zmq-eu arlawr, dawqtsuif khoer lawr, khoer hmq aqyawf ha-euq nar yawma nga arlawr, yawma aer khoer nar, Miqyaer bae arlawr, Miqyaer bae ciqgor-eu doer, Miqyaer bae ciq jaceuq-eu doer dzerdzaq bae arlawr, pyeuf nga arlawr, yawqha dawqtsuif lawr nar, teumirnae aqdui ha aqkaqzaq deuq nar, Miqyaer bae dawrcoeni Miqyaer bae ciqgor-eu doer dzerdzaq bae teu nar maqjav siq mirnae ghaq bif-eu maeqmyaq nar, aqdui ha aqkaqzaq deuq nar dawqcar nar ghaq bif-eu dawqcar nga lawr, ghaq bif-eu dawqcar yawmyaq nga nar teumirnae, Miqyaer jaceuq ngae arlawr nyirdawq lawr, Miqyaer jaceuq ngae khoer, aqjeq paq nga, dawqcar khoer hmq arlawr, aqdui ha teu nar maqjav mirnae paqlav paw yurlef-awr nae, aqdui ha aqda saqlor nar, aqkaq paw yurdov le naeq nga arlawr, aqdui ha Miqyaer jaceuq ngae tiqjawr, aqjeq paq nga, Miqyaer bae aqdir uqduq tanq khoer hmq dovlar ni lawr nyirdawq lawr, dawqcar ghawqmya bymr mae, aqdui ha saqlor arjeq, parlar pawnae arlawq dawq yurdov lef khoer ghawqmya bymr mae nyir deuq nar, ghawqmya bymr khawf aqdui ha yagaq ngae maqngeur nar yacar ngae tiqjawr ghaq arlawq, ghaq khoer hmq yawkhav anr lar nar, siqlar-eu lawr, dawqcar khoer yawqjeq ghawq taf-aer beugar nya laer lawr, siqlar khoer hmq, siqlar paq laer tov mawrlar mir-a arlawq nyir deuq arlawq. สวัสดีค่ะ jeq lawq dawqshawq puq ma de arlawq, iqnyir yawqnan luf bae dawqshawq puq ma. Oekeuv dzeur yawqnan luf bae arlawq yawzeu baw lafkhoer dawqshawq tiqpov puq maqsiq de arlawq guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf beular le nya mae de nyir deuq arlawq, aqnymr saqlaer ngae aqdui ha tiqkawv laer guiqlanq sharcaw maqsiq arlawq. Nar dawqshawq puq ma de jeq arlawq dawqshawq puq ma, nyir deuq de dawqshawq puq ma. สวัสดีนะครับ nar, dawqshawq puq ma de saqlaq-awr de jeq arlawq dawqshawq puq ma de arlawq, saqlaq laer bofdav laer nar armyan pov khawf aqjox paq nga tiqjeqpaq toer ghae lar nya arlawq. Arlawq jeq maqnga. Noeqmawr mir-a de saqlaq-awr jeq arlawq noeqmawr mir-a de arlawq nymr tsersiq siq-anr bae teugar yaerdawq khawf nymr bae zaqguq-eu yawbui jav siq de arlawq zaqguq yawbui nymr pov nar, zaqguq yawbui teu nar, ACY-eu nga lawr nyir deuq arlawq ACY nymr cif lanr durlef teu nga lawr. ACY aerkhawf teugar yaerdawq khawf nymr bae dzanr nga lawr. Nar teumirnae oe nya maeqsiq de arlawq nymr pov khawf oe nya maeqsiq de nar, tsersiq siq-anr nga lawr haeq lawr aqkar nar siq-anr, aqkar nar siq-anr bar tiq tsersiq-anr nae arlawq tsersiq-anr nae, tsersiq tseryaef tserghoe arlawq, tsersiq-anr nae tserghoe arlawq tsersiq-anr nae tserghoe ardanqbae ngae nar, tsersiq-anr nae nyiq tser keuvni laer aertaq gar nae mae arlawq nar, aqdui ha zaqguq deuq arlawq maqngeur nar khawf aqdui ha aqyuif aqnyir deuq jawrlar nar khawf, aqkar nar siq-anr bae yaerdawq khawf nymr bae ACY yawbui dzanr gar khawf bi oe mawf mir-a arlawq ACY yawbui teu nar, yawkov navluf arlawq aqyawf ha nae dzanr khoer nar khar teq-eu nar khawf 500 ghaq armae arlawq 500 ghaq jeq ni arlawq khar teq-eu arlawq teq jeq dzae de arlawq. Nar, สวัสดีตอนเย็นครับ jeq arlawq dawqcawq puq ma de daqbir-awr arlawq dawqcawq puq ma สวัสดีนะครับ arlawq. Nar ตื่นเต้นครับ ค่ายจะถึงแล้ว jeq arlawq, arlawq, nuima shirtanq tanq nya jeq arlawq. Yaqguq yawbui khoer keuvlar keuvlar mirnae arlawq nar, teughaq nar khawf, ACT-eu zaqguq-eu aqyuif pyeuf nga arlawq ACT paw-eu, ACT paw yaqguq-eu lawr, zaqguq deuq lafkhoer nae aqyuif pyeuf nga aqyawf nar lawr, ประธาน lawr, อนุชน deuq lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha zaq jawr law nar khawf, tsersiq siq-anr bae zaqguq yawbui ACY teu bi oe mawf mir-a de arlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer cawq bi cawq taf lar mawf mir-a nar, marmar dir zaqguq taef mae arlawq nyir deuq arlawq zaqguq deuq taef mae zaqguq deuq taef-aer ghawqmya jeq teu mr aerkhawf zaqguq deuq taef maqngeur lawr dir ma-aer nar narkhan deuq khawf tiqdeuq jawr nga nae aerkhawf, zaqguq deuq 20 ghaq 30 ghaq tov-aer yawpov navluf oe uiq oe of-aer maeqbawq bawq bawq-aer tov-aer guiqlanq sar sar tov-aer ghawqmya jeq bawqluf mae arlawq nar, dzeurlaf-euq dzawrnan ngae nan arlawq dzeurlaf dzawrnan ngae nan mirnan ngar nae, mirnan khawf maeqbawq bawq ir ma nyir deuq arlawq maeqbawq bawq jeq jav ma nar, teumirnae aqdui ha-eu zaq deuq arlawq yawqgar yawq bi ir navmaqtser, zaqguq yawbui teugar bae khawf bi oe mawf mir-a aqdui ha, aqyawf ha Miqyaer bae pov mawrnya ni gharduq lawr ghawqmya gar zaqguq yawbui ir-eu baqda mirnae siqyoeq khoer hmq saeq-anr taq-euq mirnae, tiqnan tiqyamq keuvlar ngae Miqyaer khoer-eu khoer hmq aryamq khoer yamq keuvlar nar, aqyawf ha khoer siqler nga aqyawf ha siqler nga nar, aqyawf ha garmanr maqkaq-ir nga lawr, Miqyaer naeq-aer garmanr teu nar maqkaq-ir nga lawr, aryamq tiqyamq kaq-ir aryamq jav nga laer-aq, siqyoeq khoer hmq saeq-anr taq khoer hmq daefdov lar ngae, yawqha ghof khoflar-eu aryamq jav nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, noeqtmq ma arlawq noeqtmq ma, yaqguq deuq tiqkawv lof-aer uiq taef laer lawr. สวัสดีค่ะ jeq arlawq dawqcawq puq ma de arlawq dawqcawq puq ma สวัสดีทุกคนนะครับ yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ok, nyir deuq, nymr tiq aryamq lafkhoer nar aqdui ha nar, Gawrliya-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq laer, garkawv uqdzan arlawq teukawv pyeuf-a arlawq nyir deuq arlawq dzeurlaf-euq jawr nar, aqdui ha arlawq teumya jeq khawf iqdzeur ma. Aerkhawf aqdui ha jarjir parjir khof ma arlawq aqdui ha par haw khof ir ma. Aqdui ha aqgeu jeq arlawq ghaq yur geuf-awr nae aqgeu jeq aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawq gui ir-aq lar lawr tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf dzeur-aq laer lawr aqdui ha par haw khof ir ma arlawq nyir deuq arlawq. Ok, Gawrliya-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq aernar nyir deuq arlawq Gawrliya aernar arjeuq yaja shawq nar Gawrliya khoernar sanqpaq Daqbir-euq arlawq sanqpaq Daqbir-euq aryamq khoernar Gawrliya nar khoernar tsawrhaq yawgor nga lawr arlawq smq caf gor laer aertaq nga nyir deuq arlawq smq caf nar, aryamq khoer yamq lafkhoer nar, Gawrliya nae khaqgha nga arlawq nyir deuq arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bae arlawq, kharngeur jeq ngaeqnaeq nga arlawq, yaeqbawq-aer ngaeqnaeq daeqnaeq laer lawr kharngeur jeq arlawq, khaqgha duidui luf nga. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar aqyawf ha nar tiqjeq maqmr peuq nga nyi deuq arlawq, tiqjeq maqmr naeq peuq nga. Nar Gawrliryav nae tov-aer banq gha banq gha-aer jawrluf khoer hmq nar tiqnan nyiq nan taef maqngeur de nyi deuq arlawq, yaqkhaer yaq lof-aer yaer-eu arlawq, yaqkhaer yaq taef maqngeur kharngeur dawqdoer ngaeqnaeq-eu khoer hmq tiqnan taef maqngeur-a arlawq, tiqlaf taef khawf maqngeur-a. 40 nan aq yaer deuq arlawq, 40 nan nar tiqjeq jan khawf lef nar, aqjox janr nae yawqha jantaeq nya nga laer lawr nyi deuq arlawq, zanqler ler mir-a lawr. Aerkhawf, guv-eu nga laer lawr, mawrlar tiqjeq pyeuf nga lawr, guv nga laer lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq guv nga laer lawr, aqyawf ha Gawrliryav-anr taef khawtsov taq mirnae, shaqzanq taef khawtsov taq mirnae. Aerkhawf nymr kaq nar, nymr aryamq nar aqdui ha nar Gawrliryav maqjawr mirnae arlawq, aqdui ha Gawrliryav jeq nga aernar, Gawrliryav maqjawr-aer khoernar, aqdui ha geuduq deuv luf khoernar tsawrhaq nae maqngeur nga lawr. Aerkhawf aqdui ha geuduq deuv luf khoernar nymr nar Gawrliryav, aqdui ha Gawrliryav khoernar, nawq-eu ngaq-eu shaqzanq arlawq, nawq-eu ngaq-eu aqjox paq ngaq shaqdui dui garkawv khoerkawv nga arlawq, nawq-eu ngaq-eu Gawrliryav pyeuf-eu yawdoer gor-eu arlawq, nawr ngar noeqkeuv ngae tiqjawr, nawr ngar garkawv khoerkawv-anr noeqkeuv ngae tiqjawr guvlar paq-aer ghae-eu arlawq, nar maqbaeq ler nya, maqghaq ler nya, maqdeuv ghaq nya nga laer noeq-eu khoerkawv mae arlawq, nawq-eu ngaq-eu Gawrliryav pyeuf-eu nyi deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sanqpaq Daqbir-anr bae dzawgeuf paq-aer ya nyi deuq nar garkawv teukawv nar aqdui ha bae guiqlanq pyeuf taef-a laer tov-aer noeqtmq ma nyi deuq, nawq-eu ngaq-eu arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf yawqhar yawqha-euq Gawrliryav jav mirnae nar, nawr ngar Gawrliryav-anr deuv ghaq nyani aqjeq aqjox ya janr la laer aqdui ha sanqpaq Daqbir-eu daefzir-anr nae arlawq, aqdui ha haw-awr nae dzawgeuf-awr nae ghaq yurgeuf-awr nae aqdui ha laejae-ir arlawq, deuv par deuv-ir arlawq nyi deuq arlawq, yawqhar yawqha Gawrliryav naeq lawr deuv ya cae-ir ngae tiqjawr, aqdui ha garma danr nya paq-aer aqdui ha garkawv teukawv dzawgeuf lar paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae de nyi deuq arlawq. Ok, ircaf ma arlawq, aqdui ha mirnan dzaw aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf dzeur-euq aqdui ha hawkhof-ir ma nyi deuq arlawq. Ardanq bae kawv nar nawq-eu daefzir lafkhoer Gawrliryav arlawq, nawq-eu ngaq-eu lafkhoer arlawq pyeuf-eu Gawrliryav arlawq nyi deuq arlawq. Nar tiq teu tiq lafkhoer tiv nar jeq nga aernar, ngar Gawrliryav-anr arlawq kharmawr ngae, yawqhar yawqha tiqtiv par siq dzaeqlar-eu mae arlawq. Nar tiq teu nyiq nar, teu nar dzeurlaf-euq dzaw ardawv aqdui ha ghaq yurgeuf dzeur-euq garkawv pyeuf-a de. Tiq teu nyiq nar khawf Gawrliryav-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq-anr taef-aer, Gawrliryav-anr deuv ghaq-euq tsawrhaq laer kur nya-eu mae. Nar tiq teu smr nar, Gawrliryav-anr deuv ghaq-awr nae taef-aer, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq-anr zanya-eu mae. Teu hmq nar, ghaq zalar paq-aer ghae-eu nya nyi deuq arlawq, teu dawq aer ma. Aqdui ha-euq Gawrliryav-anr bae deuv ghaq ngae tiqjawr, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq khoer hmq hawr yalar nga laer lawr nyi deuq arlawq. Nar, aqdui ha Gawrliryav khoer hmq deuv ghaq nar, Miqyaer yawqngaef-aer arlawq nyi deuq arlawq, Miqyaer jawr paq nga, Miqyaer lafsawq tiqjeq paq laeqhmq taq nga nyi deuq. Gawrliryav, aqdui ha-euq Gawrliryav khoer hmq bae deuv ghaq nar, khoerghaq-anr bae deuv ghaq dzeur taf nar, Miqyaer nae bifnaeq laer ghae-eu lafsawq tiqjeq paq laeqhmq taq nga lawr. Nar nyiq nar, Gawrliryav-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq-euq saevdzeuf tser jeq arlawq. Nar aqdui ha arlawq, aqdui ha Gawrliryav-anr bae deuv ghaq nyani arlawq, saevdzeuf tser jeq khoer hmq hawlar ma. Ardanq bae kawv nar geujeq nga aernar, daefzir iqbax sarpaeq ma. Daefle ngae nae Gawrliryav-anr deuv ghaq nya-eu maqngeur-a. Teu nar aqdui ha siqnya paq ghae mae nyi deuq arlawq. Aqdui ha daefle ngae nae Gawrliryav-anr bae deuv ghaq nya-eu maqngeur-a. Daefle ngae nae aqdui ha guirdeuv deuv nya maqngeur-a. Daefle ngae nae aqdui ha aqjox-aer paq nga, maqguv ni guirdeuv deuv peuq maqngeur-a. Nar Gawrliryav aer khoernar, aqdui ha garkawv aer geuf ma lawr nyi deuq lawr, garkawv guvlar paq ghae-eu garkawv, shaqdui dui-eu garkawv, yawqhar yawqha daefzir lafkhoer bae shaqdui dui-eu garkawv khoer arlawq. Daefle ngae nae deuv ghaq nya-eu maqngeur-a nyi deuq arlawq. Aerle nar aryamq yawzmq nga yadeuv dzaw nga laer lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq khoernar, Gawrliryav-anr deuv ghaq nar za-eu lafsawq hawmawr nya-eu mae. Aqdui ha guirdeuv deuv ngae tiqjawr, aqdui ha-euq Gawrliryav-anr bae guirdeuv deuv ngae tiqjawr Gawrliryav taef maqkhawf tsov taq ni aerkhawf, aqdui ha maeqhu paw Gawrliryav-anr bae deuv ghaq ngae tiqjawr zalar-eu khoer hmq bae khawf tsov taq lawr nar, aqdui ha maqguv nga nyi deuq arlawq, maqguv nga. Mirnan dzaw nar aqdui ha arcuiv ya aerkeuv khoernar, zaqciq-eu arlawq, zaqciq-eu yaqmiq aqbur bae aerkeuv mawf lawr nyi deuq arlawq. Zaqciq ngae zaqpi luf ngae, Aqyawf nar maqnar nar yawkhanr aqjeq janr khawf maqshar, aqjeq janr khawf yawshaq maqngeur ya laf nyir deuq. Aerkhawf, aqyawf ha aqjeq mirnae or taeq-awr aqjeq mirnae dzanq taeq nga aernar, zaq-anr bae-eu zaq myavpyawq-anr bae noeqmawr mirnae lawr nyir deuq lawr, zaq-eu myavpyawq-anr bae noeqmawr ngae tiqjawr aqyawf ha ghaq anrlar nga laer, nymr kaq-anr bae shaq nga laer-aq nymr daefdov le ngae, aqyawf ha laqkhaq caer-eu jeq khoer za nga lawr nyir deuq lawr. Aqma aqda laqkhaq caer lar paq-eu jeq khoer za mirnae aqyawf ha dzanq coer nga lawr, dzanq coer or coer nga lawr. Nar ghawqmya pov maqdzanq coer maq or coer khawf, zaq-eu myavpyawq bae noeqmawr nar ghaq anrlar maqngeur ya laf lawr. Teumirnae aqdui ha shaqzanq khoer nar, shaqzanq tanqpuq lof ngae, aqgeu jeq-anr dur nga aernar, zaq pilof-eu aryamq khoeryamq dur nga lawr. Nar aqdui ha gheurdeuv ngae zaq pilof-eu aryamq khoeryamq lof dur mirnae, zaq pilof-eu nar khoer taef mawf-eu tsov nae aerkhawf, zaq daefdov lef-eu khoergar bae noeqmawr lawr nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha garkawv taef maqnoeqmawr ni, aqdui ha garkawv bae ghaqler ngae, ghaqler-eu dzeur nae aqjeq zalar nga laer terkhmq noeqmawr-eu muiqdzaeq mae nyir deuq. Nar smq kawv tiqkawv nar, ghaq baqlar paq-aer ghae-eu gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeq gar maqnarhaq-a lawr. Kawrliha baedeuv ghaq-euq saevdzeuf tserjeq de nyir deuq lawr. Teu smq kawv tiqkawv khoer nar, gardanr maqtsoeq-eu dawq lawr, ghaq baqlar paq-aer ghae-eu dawq khoer hmq bae maqnarhaq laer aer nga lawr. Smr dawq tiqdawq nar, aqdui ha Sanqpaq Daqbir-euq daefzir bae hawkhof-ir nar, aqyawf ardov deuq nae khawf bi ngaeq lawr, Gawrliryar mae maqdeuv ghaq nya laer lawr. Nar Sanqpaq Sawrlor nae khawf bi ngaeq, nar Gawrliryar nae khawf ngaeq lawr. Nar teu smr kawv nar, tiqdzaq khawf nar, ardov deuq nae bi ngaeq aernar khawf yawfjir nae bi ngaeq laer khawf mawrlar nga lawr. Nar Sanqpaq Sawrluv lawr, Sanqpaq Sawrluv nar khawf, aqdui ha taf-aer lawr, aqyuif geuf-eu maqngeur nar khawf gordzaeq-eu lawr, aryaq jav dzaeq-eu, baoq anr dzaeq-eu, khoerghaq bae khawf aer nya nga lawr nyir deuq. Nar Gawrliryar nar aqdui ha guirdeuv deuv lof khoerghaq lawr, guirdeuv deuv lof khoerjeq aqdui ha bae ghaq gheu baq luf nga, aqdui ha bae aernaeq laf luf nga. Or, maqghaq laer-a laer lawr, tiqghaq paqnaq gharduq nar, or, nuima paer coer, tiqghaq paqnaq gharduq nar ngaq laer ghae nar, yawdoer jeq yawmyaq-anr ya nyir deuq lawr. Yawdoer nae guirdeuv deuv nar, maqngeur nar khawf nuima paer coer-eu nae guirdeuv deuv nar, aqdui ha bae tiqpov nav noeq lar mir-a lawr, or, maqbaeq laer-a laer lawr, armyav pov laejae maqsiq laer lawr, aqdui ha bae bi noeq lar mir-a lawr nyir deuq lawr. Nar teumirnae, ghawqmya pov maqpar deuv coer ni, maqpar deuv ni toer byaerdzae paq ghae mir-a lawr. Nar, teu nar yawjeq maqjeq taef nga lawr. Aerkhawf aqdirmar nar aqdui ha nar, teunav maqshir jav-awr nae maqngeur nar khawf garkawv aqgeu kawv nmr maqsiq lawr. Aerkhawf yawqghaq navluf kharteq-eu tiq ghaq tiqkawv javluf mae laer mawrlar aqbar nya nyir deuq lawr. Teumirnae, nawq-euq ngaq-euq Gawrliryaq aqdui ha guvluf-eu khoer lawr, guvluf-eu Gawrliryaq lawr, guvluf-eu garkawv khoer hmq aqgeu jeq la laer hawmawr nae, hawmawr nae aqdui ha garkawv khoer hmq lawr, aqdui ha bae khaq gha luf gar khoer hmq bae maqnarhaq ni lawr, aqdui ha Miqyaer bae khawtsov nae lawr, yadeuv iq nga nae nyir deuq lawr. Teu nar, smq kawv tiqkawv lawr, oeq kawv tiqkawv ir ma. Oeq kawv tiqkawv khoer nar aqgeu jeq nga aernar, guvlar paq-aer ghae-eu jeq-anr lawr, maqcawq guv ir-a jeq lawr, nyir deuq lawr, guvlar paq-aer ghae-eu jeq maqcawq guv ir-a laer nga lawr. Nar, Irsaqleqlav guirmaf Gawrliryaq nae bi lavguv taq-awr, khavler ghanrler taq-awr jawr-eu mae lawr. Gawrliryaq-anr hawngae maqguv lar paq-aer maqghae-a lawr. Tsergawq kofcav gur-awr lawr, ngar iqbax, ngar ngaeq laeq nya lawr, yawshuif nar, smqcav gur laer aer nga nyir deuq lawr. Aerkhawf aqdirmar nar kofcav gur laer bae aer nga siq, kofcav lawr. Or, smqcav taef khawf yawgur nga daef lawr nyir deuq lawr. Nar kofcav nga nae, or, nar ni paw gur nga teu. Smqcav nar ngaq nae noeqtaq maqlaeq nar khawf, irkhanr-euq khawryeur tiqyeur khoer smqcav jeqpaq lawr nyir deuq lawr. Khoer nar smqcav nga nae, nar kofcav nar nyiq tiv gor laer khawf aer nya nga nae lawr, nymr nymr gor nyiq tiv lawr nyir deuq lawr. Smqcav khawryeur ngaq nae noeqtaq maqlaeq nar de lawr nyir deuq lawr. Teu khaq paq lawr. Nar, mawrdo huiqdui dui-awr lawr, guirdeuv heu khav haw ngae khawf, tiqghaq-iq deuv ghaq nya paq-aer maqghae-a lawr. Teu nar, tsawrhaq hawkhaeq haw nga lawr, aqdui ha haw-iq ngae tiqjawr, or, tsergawq khawf, tsergawq lawr, tsergawq laer khoer la, tsergawq khawf kofcav gor-awr lawr, guirdeuv heu khav khawf lawr, kharngeur-eu jeq dm taq-awr, tsawrhaq naeq haw nar, deuv ghaq paq-aer ghae-eu tsawrhaq maqngeur ghaq lawr, deuv peuq paq-aer ghae tsawrhaq maqngeur ghaq. Aerkhawf, Daqbir Gawrliryav-anr hawngae, Gawrliryav-anr hawmawr-eu taef-aer maqngeur-eu, Gawrliryav-anr hawtsov dov-awr, Gawrliryav taef-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu Miqyaer-anr hawmawr-awr, Gawrliryav-anr deuvghaq-euq nar, za-eu lafsawq hawmawr nya-eu mae. Teunar Sanqpaq Daqbir nae aqyawf hawdzeur taq-euq, arlawq, Gawrliryav-anr bae hawdzeur taq-euq. Gawrliryav khof tsav gor gar, Gawrliryav-anr bae hawdzeur-awr nae, Miqyaer keuvni hawmawr taq dzeur nga, arlawq. Miqyaer hawmawr dzeur nae, nar, Gawrliryav-anr bae deuvghaq ngae tiqjawr, zalar-eu lafsawq khoer hmq keuvni hawkeuv taq dzeur nga. Aqyawf hawkhaeq khoer hmq nar, mawrlar-eu khoer nar, Gawrliryav taf-aer hawdzeur taq dzeur nga laer mawrlar-eu arbar nya. Nar nawq-eu ngaq-eu Gawrliryav khoer arnav keuvni gor-eu maqsiq lawr. Tiq ghaq paq nav gharduq nar khof tsav nav maqshir gor-eu maqsiq lawr. Nawq-eu ngaq-eu Gawrliryav aqdui ha guvlar paq-aer garkawv khoer hmq lawr. Aqdui ha deuvlof-eu garkawv khoer hmq tiq ghaq paq nav gharduq nar, gor duidui-eu mr keuvni gor keuv maqsiq lawr. Nawq-eu ngaq-eu garkawv khoer hmq lawr aer ma. Aqdui ha noeqmawr ngae tiqjawr, or, maqbaeq ler nya, maqghaq ler nya laer, armyav pov khawf noeqmawr-eu khoer garkawv khoerkawv aer ma. Maqghaq ler nya laer aer-eu garkawv khoerkawv arnavni gor taq maqsiq lawr. Aerkhawf aqdui ha hawkhaeq khoer hmq, aqdui ha garkawv khoerkawv taef maqhaw ni, Sanqpaq Daqbir nae haw-eu lof-aer aqdui ha hawlar lawnmr-aq, yawkhaer muiq-eu tiqjeq pyeuf nya laer dzawgeuf paq-aer nya. Sanqpaq Daqbir aqyawf nar, gardzaq garkawv maqngeur nar guvlar paq-aer garkawv khoer hmq taf-aer hawdzeur taq dzeur nga lawr. Dawqcawq puq ma de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf ghofdav le nya mae de aqnyir deuq arlawq. Nymr saqsaq ler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Ircaf ma khawr ma-aer lawr nyir deuq arlawq, uicuiv tif heu byanlar-euq nga. Nymrcif nar, teugar jawrdeuv 24 nae arlawq, ghaq yur geuf jir ma arlawq. Gawrliryav teu huihuiq-aer anr-eu mirnae, maqbeu laeq nya nmr-aq laer noeq-euq mae. Nawq-euq Gawrliryav laer, nawq-euq Gawrliryav lawr aqjox-aer ghae la? Tiq, tsawrmyanr dov-eu Gawrliryav. Nyiq, aqmyanluf luf ngaeqdoer aerdoer-awr daefluf-eu. Smr, maqnaq ni nuima maqsar-aer ghaqlar, ghaelar paq-aer muirluf-eu. Oe, nawq-euq paw pyawq mae laer noeq-eu tsawrhaq guv-ir jir taq. Ngaq nar, deuv paq-aer ghae-eu deuq maqdeuv-ir ni caevzaf taq. Kov, nawq-euq aqyuif khawf guvsaef taq. Daqbir aqjox-aer nuima zif-awr khaqduq ni ghaenya-eu la? Teu nar, Daqbir-euq hawkhaeq arlawq, Daqbir khoer aqjeq mirnae nuima khaqduq ni ghae-awr nae, maqguv ni aqjeq mirnae deuv ghaq nya nga laer aer nga lawr. Aerkhawf aqsoeq aqdui ha guiqlaf dzeur-eu khof jeq khoer nar, nawq-euq ngaq-euq Gawrliryav khoer hmq aqjox ghae la laer lawr. Tiq ghaq paq nar gharduq guv duidui-eu arlawq, guv guvluf-eu maqngeur nar khawf, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq arlawq, aqdui ha-euq ghanrcae gar nae, aqdui ha jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq guv duidui-eu garkawv arlawq, maqngeur nar khawf, tiqpov bargui ma arlawq, maqngeur nar aqdui ha par hawkhof ma arlawq, aqdui ha khof jeq khoer hmq hawkhof ma. Nawq-euq tsawrmyanr dov-eu Gawrliryav arlawq, tsawrmyanr dov-eu Gawrliryav aernar, garkawv khoer hmq yawkhaer guvlar paq-aer ghae-eu arlawq, ghae-eu garkawv arlawq nar, aqmyanluf ngaeqdoer aerdoer arlawq daeqluf-eu, aqmyanluf ngaeqdoer aerdoer daeqluf-eu nawr-aq, aqtov laer ghae nga de laer aqdui ha garkawv khoerkawv aqdui ha bae aer larluf-eu yawjeq majeq tiq ghaq paq nar gharduq nar, nuima paercoer-eu naeq geur daefluf nga. Nar nuima paercoer khoer hmq bae noeqkeuv nar, nuima paercoer hmq aqdui ha bae iqbax taqluf lawr. Or, ngar nuima paer-euq khoer baqda mirnae, haeq lawr, teujeq cawv-ir teujeq pyav-ir, ngar nuima paer-euq baqda mirnae khoerjeq tanqpuq jeq tanqpuq, ngar yawdoer doer nya, or, ngar nuima paer-eu coer-eu hmq bae gardeuv maqpar deuv ghaq nya mir-a, aqjox janr khawf maqghaq ler nya laer, or, myavpov laejae khawf tiqkawv mir-a laer, maqpar laejae ma, maqpar laejae coer mir-a laer, aqdui ha yawqpov lof-aer mae, aer doer luf khoer hmq garkawv aqgeujeq la laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Noeqmawr lar mir laf, hawmawr lar mir laf aqba arlawq. Nuima paer-eu taef-aer maqngeur nga lawr. Tiq ghaq tirghaq-euq Gawrliryav khoer hmq nar maqdur le nga nae aerkhawf, nuima paer coer khoer hmq nar, Ngaq nae kawv taf mirnae lawr, ngaq nae kawv taf mirnae ngaeqdov yawawq nya lawr nyir deuq lawr, yawqhar yawqha tanqpuq luf-eu mirnae lawr ngaeqdov khoer hmq yawawq nya lawr. Nar ghae siq nar, maqnav ni lawr, nuima maqsar-aer ghaelar paq-aer muirluf-eu lawr, garkawv khoerkawv ghae-eu noeqmawr lar nar, nuima maqsar-euq lawr khoerkawv aqgeujeq la lawr. Nar nawq-euq paw pyawq mae laer noeq-eu tsawrhaq guv-ir jir taq-euq lawr. Aqdui ha naeq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq yawqha khawf ghaq baqbaq ler-awr, aqyawf ha khawf maqghaq ler nga laer ghaq baqbaq ir taq-euq lawr. Garkawv khoerkawv jeq la lawr. Tiqghaq paq nav gharduq nar, yawawq-aer nar aqdui ha-euq aqyuif nyir deuq lawr, dawqpae jawr tsawrhaq deuq or, guv ir taq-euq, guv ir taq-aer khoernar, baqbaq ler taq-euq lawr. Or, nawr-a laer, nawq-euq nuima tmq bae maqghaq ler nga laer, nawr nuima paer tmq bae maqghaq ler nya nga, maqpar ghaq ler nya nga laer, or, nawr yawdoer doer tmq bae maqpar ghaq ler nya nga laer guv ir taq-euq lawr. Nawr-aq, or, tov laer ghae tmq maqpar ghaq ler nya nga laer aerlar-eu garkawv khoer mq jeq la lawr. Nar ngaq nar khawf deuv paq-aer ghae-eu lawr, deuv paq-aer ghae-eu deuq lawr, maqdeuv ir ni caev yaf taq-euq lawr. Aqdui ha garkawv khoerkawv-anr bae deuv ir ni paq-aer ghae-eu gar nae maqdeuv ir-eu lawr. Mr ir paq-aer ghae-eu gar nae maqmr ni byaer taq-euq lawr. Mr paq-aer ghae-eu gar nae maqmr manr ni lawr, maqmr mawf ni garkawv khoerkawv-anr bae lawr, khoerjeq bae maqmr mawf ni byaer taq-euq khoer hmq aqjeq la lawr. Garkawv khoerkawv-anr bae yawdoer saq nya laer, or, yawdoer ghaq khoer cae geuf lar nya laer noeqlar-eu garkawv khoerkawv-anr bae aer keuv nga lawr. Nar khof nar, nawq-euq aqyuif khawf lawr, guvsaef taq lawr, geujeq la lawr, nawq-euq aqyuif khawf guvsaef taq lawr. Aqdui ha aqyuif aernar aqma aqda deuq khawf aer nya nga lawr, aqdui ha dawqpae jawr, aqdui ha taf-aer gor lawr, aqdui ha taf-aer aqyuif yuf dzae-eu ghaq laer khawf aer nya nga lawr, aqnyir deuq lawr. Nar aqdui ha hawlar ma sanqpaq Daqbir aqyuif janr nae nuima khaqduq-ir nga laer tif nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni mrmawf-eu mae lawr. Sanqpaq Daqbir nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni mrmawf nga lawr. Gawrliryaq nar Sanqpaq Miqyaer bae khawf yaeqbawq-aer aerluf mae lawr. Nar teu kawv tiqkawv pyeuf nga lawr. Sanqpaq Daqbir aqyawf maqor coer ni maqdzanq taeq coer ni lawr, deuv ir-euq lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, lavcoeq lar-eu jeq-eu lawr, narkhan lafsawq jav-eu gar hawdov nya-eu mae lawr. Teu hmq khawf tiqjeq nga, aqyawf ghaq yurgeuf lawr. Gawrliryaq, aqyawf-euq Gawrliryaq teu teughaq-anr bae deuv ghaq lawr nar, aqyawf zalar-eu lafsawq khoer hmq aqjeq la laer hawmawr taq mirnae lawr, nuima khaqduq ni ghae-euq nar, Gawrliryaq taf-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu Miqyaer cawba laf mae laer siqnya-eu mae lawr. Teu hmq nar, aqyawf siqduq taq dzeur nga. Sanqpaq Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr nae aqyawf naeq-aer cawba luf mae laer lawr nar, Sanqpaq Miqyaer teu Gawrliryaq taf-aer gordzaeq-eu ghaq mae laer aqyawf siqduq taq-euq mirnae aqyawf maqguv ni nuima khaqduq ni ghae nga lawr nar. Teumirnae aqdui ha arbar tiqbar mawrkhawf maqsiq lawr. Ngar arbar tiqbar yawdoer yaler nya lawr. Arbar khoerbar nar, aqjeq aqjox ghae nga aernar, Sanqpaq Daqbir jawr nae lawr, Sanqpaq Daqbir jawr nae, Sanqpaq Daqbir-euq maeqshi nar Gawrliryaq jawr nga. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nar, Sanqpaq Daqbir-euq lawr, laftav jawr nga lawr. Aerle nar, arbar smq bar mawrlar nga nae lawr, Sanqpaq Daqbir Gawrliryaq hawr-eu lawr, Sanqpaq Miqyaer lawr, mqtav ghaqkhaer laer khawf aer nya nga, mqtav ghaqkhaer lawr. Arbar deuq bar khoerbar nar yawdoer yaler nya lawr. Maqaer taq taq mirnae, maqyur taq taq mirnae, aqdui ha maqya hawmawr nga lawr nyir deuq lawr. Nar, nymr pov par haw-ir ma, saevdzeuf ngaq jeq tiqjeq, aqdui ha Gawrliryaq-anr bae deuv ghaq nya-eu saevdzeuf ngaq jeq tiqjeq khoernar, aqgeu jeq nga aernar, arhu ghaqler-eu lof-aer ghaqler mae laer hawkhof kharza-eu mae lawr. Daqbir dzeurlaf ngae Miqyaer cawba mirnae, yawr bu bu-aer jawr ngae, yawr sheuq dzaq le-eu laer oe gar khaqlaq hawr-eu khaqhmr deuq-anr ghaqler nya-euq mae. Khoer baqdanae Daqbir yawqhar yawqha maqngeur-eu, Miqyaer-anr nuima huiq-eu khoer-aq, maeqhu paw jawr-eu Gawrliryaq-anr khawf bi ghaqler taef-a laer nuijan ghaq yawduq pyeuf-eu mae. Ghaq yawduq pyeuf-eu mae. Dzeurlaf ngae nawq nae ghaqler-eu jeq khoer-aq, nawr Gawrliryaq-anr bideuv ghaq nya larni laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Garkawv teu hmq nar, Sanqpaq Daqbir teu dzeurlaf ngae aqyawf yawr bu bu-aer jawr ngae aqyawf zaq pyeuf-eu siq, aqlawq nyir deuq lawr, arkhof teu nae maqmyaq lar siq, aqyawf zaq yawr bu, yawr bu zaq pyeuf nga. Nar, yawr bu aryamq khoer bae khaqlaq maqaer, khaqhmr maqaer, yawr khoerdeuq-anr bae, yawr khoermaf-anr bae kawfsaef dzaqlar ler nga. Nar, Sanqpaq Daqbir nar, aqyawf khaqkhor maqkhaq arlawq, arlaqzaqshir maqkhaq aqyawf saef haw nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyawf nar yawduq bawni aqyawf siqduq nga. Dzeurlaf ngae arlawq, teunavni huiq-eu jeqzaq khawf, Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae aqyawf saef nya-eu mirnae, aqyawf Gawrliryar bae hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf garkawv dzeurlaf-euq garkawv khoer bae hawkhof-ir nga nyir deuq. Hawkhof-eu baqda mirnae aqyawf ghaq yurduq pyeuf nga garkawv khoerdeuq. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae, guirdeuv deuv haw nae maqngeur nar khawf ghaqler haw-euq garkawv khoer hmq bae ya hawkhof-ir nga nyir deuq arlawq. Hawkhof-ir ngae tiqjawr aqdui ha-anr bae ghaq yurduq pyeuf nga. Aqdui ha dzeurlaf ngae ghaqler nya-eu lof-aer nymr khawf ghaqler nya taef-a laer lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha ghaq yurduq pyeuf nga. Nar aqdui ha dzeurlaf ngae ghaqler-eu haw-euq khoerdeuq nar, aqdui ha maeqhu paw Gawrliryar bae deuv ngae, deuv ngae deuv ghaq nyani, ghaq yurduq pyeuf nga nyir deuq. Nar teumirnae nawq-eu ngaq-euq lafkhoer bae aqdui ha-eu daefzir lafkhoer bae tanqpuq luf-eu jeq shaqzanq arlawq, kharngeur-eu jeq tanqpuq luf-eu teu, Miqyaer lafkhoer jan tsawrhaq deuq yawmuiq jeq bidov lar taef aer-eu teu, teugar khawf mawrlar tiqjeq bif nga nyir deuq. Nawr ngar, Miqyaer gaq tsawrhaq lawr nar, arnavni shaqzanq tanqpuq luf khawf, nuisar paeq-eu gharduq, Gawrliryar nymr tanqpuq luf-eu navmaqtser huiq-eu gor-eu garkawv khoer hmq bae deuv ghaq nyani, daefzir laeqhmq luf-eu jeq khawf pyeuf nga laer mawrlar nga lawr. Nar aqdui ha garkawv huiq-eu hmq deuv ghaq nya lawnmr-aq, deuv ghaq nae tiqjeq maqya nae maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer lafsawq tiqjeq paq laeqhmq taqluf nga laer mawrlar luf nga nyir deuq arlawq. Nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer bae Miqyaer guiqlanq bifnaeq mawf nga laer lawr nyir deuq, teu hmq mawrlar tiqjeq pyeuf nga arlawq. ECT ตั้งไว้ที่ไหนเหรอคะ สระ jeq lawq. ECT aergeuf paq arlawq. ECT nar, ECT-euq dawqpaeq aergeuf laf arlawq. ECT-euq dawqpaeq khoer nar, teukhaq bae jav mae arlawq. Teugar lar bu lawr, teugar maerkawf teugar lawr nyir deuq arlawq. Teugar jav mae de arlawq. ECT aergeuf paq arlawq. ECT-euq dawqpaeq bae aergeuf paq. Teugar jav mae arlawq. Teugar maerkawf teugar bae jav taef mae de arlawq. Maerkawf nar, lar bu lawr bae irjeq nar lawr, siqpar bae irjeq nar, maerkawf nga arlawq. Teukhaq bae jav mae de arlawq. Maqkhaq maqkhaq arlawq. Ircaf ma nyir deuq arlawq nar, kof kawv tiqkawv nar, aqcawq-anr khawf Gawrliryar-anr deuv ghaq nyani ghaq bif-eu mae. Nymr pov nar, aqcawq-anr bae ghaq bif-eu jeq pyeuf nga. Aqdui ha taef maqngeur, aqdui ha deuv ghaq dzeur taf nar, aqdui ha taef ghaqler-awr nae jawr maqngeur lawr. Teu mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Aqdui ha aqkaqzaq ghanrcae gar nae Kalizaq pyeuflar-awr nae arlawq, Miqyaer janlar taf nar, Miqyaer bae janlar dzeur mae laer noeq-awr nae tiqjeq maqpar janrni, yawqhar yawqha taef-aer uvtaq-awr nae arlawq, yawqhar yawqha taef-aer khaqkhof tseqza-awr nae sharsuq ni jawr-eu. Teumirnae ghawqmya gar Kalizaq armur ghawqmya gar teu, aqjeq mirnae yawshuif shuif-aer, aqjeq mirnae yawtiq lof-aer jav nga laer aernar, teu hmq khawf tiqjeq nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga. Aqcawq bae maqsheuqghanr, aqcawq bae maq, aqjox paq nga. Yawqha jan lof-aer aqcawq bae maqmaeqnaeq ni, yawqha jan lof-aer yawqha ghaqler lof-aer aqcawq bae maqmaeq caf ni yawqha taef uvtaq taq mirnae, teumirnae Kalizaq armur lafkhoer bae aqyawf tiqlof-aer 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 taef javluf nga laer mawrlar-euq aqbar tiqjeq pyeuf nya nyir deuq arlawq. Shir-euq iqmalavshav arlawq, shir-euq iqmalavshav teu nar, aqdui ha yagaq khawf paq arlawq, shir-euq iqmalavshav teu nar, ircuf khoer oe-eu arlawq, ircuf khoer nar urlar-eu duq taef jav nga, irdov duq maqjav mirnae, shir-euq iqmalavshav laer kur nga. Kharngeur-eu jeq yawdaef maqdaef nya nga nyir deuq arlawq, jeqzaq kharngeur-eu jeq maqjawr nya nga iqmalavshav khoer hmq bae arlawq, irdov duq maqjav mirnae arlawq, ir-eu duq taef jav mirnae lawr, ircuf yoer anr lef-eu duq taef jav mirnae, irdov duq maqjav mirnae, jeqzaq kharngeur-eu jeq maqdaef nya nga. Teumirnae shir-euq iqmalavshav laer kur nga. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer khawf Kalizaq pyeuflar-awr nae, nawr ngar teu Kalizaq bae, nawr ngar Kalizaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer bae jan-anr hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-awr nae kakhof jeqzaq dzeur taf nar, aqdui ha aqyawf tiqlof-aer taef toer jawr jawr nar, shir-euq iqmalavshav laer pyeuflar nya nyir deuq arlawq. Aqyawf tiqlof-aer taef jawr-eu baqda mirnae, aqcawq bae maqya sheuqghanr, aqcawq bae maqya cawba naeq, guiqlanq saflar paw mrpaq ghae jeq maqya mr-eu baqda mirnae, tsofngaer ni khawf ghae-ir, daeflar paq khawf ghae lar laer, teu khawf tiqjeq nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha hawcaf ma lawq. Yawkhav-aer kan-eu shaqzanq keuvle ngae, jan jeq-aq yawqjeq yawq navmaqtser huiq-eu mae arlawq. Jan jeq-aq yawqjeq yawq navmaqtser huiq ngae laer aer tiqjeq nga lawq nyir deuq arlawq. Nawr arlawq, pov zaq taq-eu, nawr pov zaq taq-eu jeq jawrduq jawrzar myavpyawq narmaer Aqcawq nawq-anr haw-eu heudeuq navmaqtser nawr jan-eu jeq huiqdzaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawr jan-eu lof-aer pyeuflar luf-ur. Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer jancoer-eu tsawrhaq-anr aqcawq jancoer-eu mae. Sanqpaq Sawrluv Daqbir jan gar hawmawr aer-eu, Tov-aer ngeur nar, ir-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-ur arlawq. Aqdui ha jan-eu jeq arlawq, aqcawq hawmawr lar ngae tiqjawr, aqcawq, aqdui ha jan luf-eu jeq arlawq, aqcawq hawmawr ngae, aqdui ha jan luf-eu teu aqcawq hawmawr ngae tiqjawr, aqdui ha jan zif taq nar, aqcawq hawmawr ngae, aqcawq zanqler-awr nae aqcawq aqdui ha jan luf-eu lof-aer jan lar nga. Sanqpaq Daqbir teu Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae jawr nae ghaqler mae laer jan-eu mirnae Sanqpaq Sawrluv khawf arsaq saqler ngae pyaeq-awr nae arlawq, Sanqpaq Daqbir jan luf-eu jan nga arlawq. Teumirnae aqdui ha jan luf-eu teu yawqhar yawqha taef maqngeur. Aqdui ha jan luf-eu teu yabi daefdov le nga, yabi mawr le nga. Ghawqmya jeq tiqpov taef-aer maqdaef dovle nya. Ghawqmya jeq aqdui ha tiqpov taef-aer maqbi mawr dovle nya khawf, aqlawq lawr-aer, aqlawq lawr-aer, aqlawq lawr-aer maqtaeq ni, ngaeq-aer taeq nar, ngaeq-aer taeq nar ngaeq-aer ghawqmya jeq arlawq aqdui ha nuima bae lavkaf shir-awr nae, ghawqmya jeq aqdui ha aryamq maqtsaq lar minav-aer aqdui ha taeqluf mirnae lawr, maqdaef dovle dan nya nga. Teumirnae aqlawq lawr-aer aqdui ha mrpaq-eu jeq mr-eu khoertsaq mae de arlawq. Narsiq kawv tiqkawv nar aqcawq lof-aer pyeufmawf durmawf-eu nya laer maqnoeq-a. Sanqpaq Daqbir teu aqcawq lof-aer pyeufmawf durmawf nya laer maqnoeq-a. Tsawrhaqzaq myaqni-aq, aqcawq jav-awr pyeuf-eu lof-aer javmawf-awr pyeufmawf-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqni-aq, tsawrhaqzaq myaqni aer khoerghaq nar ngar khawf tiq ghaq mir-a lawq, aqcawq jav lof-aer javmawf, aqcawq pyeuf lof-aer pyeufmawf. Teu ghawqmya ghaq khawf teu pyeufluf paq laer arlawq, mawrlar nya arlawq nyi deuq lawq, teu pyeufluf lawr nar, teu-aer tanqpuq luf lawr nar, deuq-aq par hawdzaq le ma joe jan nga laer lawr. Aerkhawf Daqbir-aq khoerlof-aer maqghae-a arlawq. Sanqpaq Sawrluv Daqbir-anr aqyawf-euq guirdeuv heukhav bifnaeq-awr bidm-euq mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Daqbir heukhav khoerdeuq-aq, aqyawf-anr maqtsaq nya laer aernaeq-awr maqha geuf-a. Teu Sanqpaq Sawrluv, Sanqpaq Sawrluv nar, aqyawf-euq guirdeuv heukhav teu Sanqpaq Daqbir bar bifnaeq-awr nae bidm nga. Sanqpaq Daqbir teu Gawrliav naeq deuq-ir laer ghae mirnae lawr nar, teumirnae bifnaeq-awr nae bidm khoer hmq lawr arsaq saqler ngae-aq, Sanqpaq Daqbir nae maqtsaq ler mirnae aqyawf maqha geuf nga. Nar mawrlar tiqjeq khoer nar, Sanqpaq Daqbir teu aqcawq pyeuf lof-aer pyeufmawf-eu, aqcawq jav lof-aer jav, aqcawq dm lof-aer dm mawf maqngeur nga laer khoer mawrlar tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nga aernar, khoerngae khaq nar, guirdeuv heukhav lafmur yawdov nar, yawdoer khanqsaer jav-eu tiqjeq pyeuf paq lawr nyi deuq arlawq. Jaer-eu heukhav yadm nga laer lawr nyi deuq arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Daqbir teu maqghae-a lawq. Gawrliav naeq-aer yadeuv shaq-eu arlawq, yadeuv shaq-euq zanq-eu aryamq keuvle ngae yanr-awq de arlawq. Aqdui ha guirdeuv yadeuv ngae tiqjawr yayanr-eu tiqjeq khoernar aqgeujeq nga aernar tiv, aqcawq nawq-anr aqyawfmaf lof-aer bidov lar mawf-eu mae. Nyiq, shaqshaq jir-euq, shiqshaq jir-euq guirdeuv heukhav nae Gawrliav-anr maqghaqler nya. Aqdui ha tanqpuq luf-eu garkawv khoer, ghawqmya jeq aqdui ha shiqshaq jir paw-eu nae, mr nae, mr-awr nae ghaqler nya-eu garkawv pyeuf maqnga. Ghawqmya jeq, ghawqmya jeq aqdui ha tanqpuq luf-eu garkawv khoer hmq, aqdui ha-euq ghaq baqda mirnae, nuima sarlar aqdui ha-euq ghaq baqda mirnae khoer hmq bae ghaqler nya laer maqngeur-a. Nar smr nar, aqdui Gawrliav-anr deuv ghaq ni Miqyaer aqdui jav-eu jeq lafsawq mrmyawf heukhav pyur tsawrhaq bizmq mawf-eu mae. Aqdui Gawrliav-anr bae deuv ghaq ni Miqyaer nar, aqdui javluf-eu jeq khoer lawr, javluf-eu jeq khoer hmq nae bideuv ghaq mawf mae. Aqdui ha maqjav khoer hmq bae maqpar maqnoeqtmq ma lawr. Aerkhawf aqdui ha javluf teu Miqyaer khawmawr taq dzeur ngaq nyi deuq lawr, nawr ngar ghaqler mae laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha yanoeq khof ir nya nyi deuq lawr. Dzeurlaf ngae aqdui ha yawdoer shaq-eu yawdoer zanq-eu garkawv bae ghaqler nya lof-aer nymr tanqpuq luf-eu garkawv khawf ghaqler nya mae laer ghaq ya yur geuf ir nya ghawqmya pov dzardziv yadziv khof ir nya nyi deuq lawr. Nar yaef nar Gawrliav taef-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu, Gawrliav taef-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu noeqtmq-eu arpyar jav-eu mae. Tiqpov siq, Gawrliav taf-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu noeqtmq aqpyar jav-eu mae arlawq. Gawrliryav taf gordzaeq lawr. Daqbir Gawrliryav-anr deuv-ir ngae, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr deuv-ir-eu maqngeur-a arlawq. Daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer dawqpaeq taq-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr deuv-awr arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni laer noeqtmq-awr deuv-ir-euq mae. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr deuv-ir-euq mae arlawq. Huiqdzaeq gordzaeq-eu noeqtmq-eu aqpyar jav-awr mr-euq arlawq. Tiv, Nawr-aq aqcawq uir uir-aer aer aer, aqcawq uir uir-aer aer doer lar-eu gar ghaqler nya-eu mae arlawq. Nyiq, Aqbyaqhaq yawqha-euq dzawrkhanq byaer-awr, maqsiq nya-eu jawrduq-anr irpeuq-eu mae. Smr, Yorsaev shaq-eu zanq-eu ghawqmya jeq-anr daq nya-euq mae. Oe, Daqyeqlar arlaqjaqshir-euq kuv-anr yawmuiq-aer yufkhav nya-euq mae. Ngaq, Daqyeqlar-eu cawq smr ghaq maqguv ni miqdzaq tsawqbymr-anr urler-euq mae. Kov, bartirsaq mrnya-eu Yorhaq yawqhar yawqha taqnyir-euq mae. Siq, Saqgeqpaq guiqlanq dawq-eu baqda shirpeuq-eu mae. Yaef, Pawrluv shaqzanq khaeq-awr khav-eu ghawqmya jeq-anr daq-euq mae. Ghoe, aqdui Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaq lof-aer daefle-awr, yaeqbawq-aer bighae-awr, lafyaf-anr bi tafsaef-eu mae arlawq. Teunar, dzeurlaf-euq tsawrhuiq tsawrma deuq aqyawf ha nae shaqzanq-eu garkawv aqyawf ha nae tanqpuq luf-eu jeq-anr bae ghaqler nya-euq arlawq. Khoer ngaq lawq nar, nymrpov arlawq, ghoe kawv tiqkawv khawrkhawr mae guijir ma arlawq, nyiq kawv dzaeqlar taef arlawq. Aryamq jir khawf tiqjeq maqghae arlawq. Aryamq teumya peu ya khoeqgeuf nga arlawq, nyir deuq arlawq, aqnyir saqlaqma deuq-anr bae lawr khoeqgeuf laer maqngeur, yashar geuf nga arlawq. Ghoe nar, ghaqler mawf-eu arlawq, saqdaef saqnar anr mae arlawq. Daqbir Gawrliryav-anr deuv-ir ngae, maqir mawf maqcaw-aer ir-eu maqngeur-a, cancan-aer ir-eu khawf maqngeur-a. Gawrliryav jawrgar caev ghae-euq mae arlawq. Ghawqmya ghaq shaqzanq keuvle ngae, guv-eu jeq nae bi ghaqler taq-awr, khavler taq-awr tiqjeq maqdzanr ni dzawr mae. Daqbir lof-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, gardzaq shawq-eu saqnar anr-awq arlawq. Sanqpaq Daqbir khoer aqyawf maqir mawf-aer laer, maqir mawf gar ir maqngeur nga laer mawrlar aqbar nga lawr. Gawrliryav bae deuv-ir ngae lawr, aqyawf nar caev caev-a ir mae laer nga lawr. Nar teumirnae, aqdui ha gardzaq garkawv khoer ghawqmya jeq teu, tanqpuq luf khoer hmq garkawv khoerkawv bae maqtoeq civ ir mawf mya lawr. Noeq khawf maqnoeq keuv mawf nya, ngaeq khawf maqngaeq keuv mawf nya, mr khawf maqmr keuv mawf nya, ghawqmya kawv lawr. Aerkhawf aqdui ha garkawv khoerkawv mae khawrkhawr ma-aer, shawq mawf ni khawrkhawr ma-aer arlawq, lavsaq mawf ni saqnar ya anr nga lar. Nar tser lavsaq kawv nar, Miqyaer-anr gordzaeq-eu artiv-anr sheuqdov, aqcawq-anr gordzaeq-eu artiv-anr sheuqdav lef-eu mae arlawq. Daqbir Gawrliryav-anr deuv-ir ngae, aqyawf tiq ghaq taef-aer deuv-ir-euq mae. Aerkhawf, Daqbir Gawrliryav-anr deuv ghaq ngae, Irsaqleqlav guirmaf Pirlirtiv-euq guirmaf-anr deuv ghaq nya-eu mae. Daqbir aqcawq-anr khawf deuv ghaq nyani ghaq hawr-eu guiqlanq pyeufnaeq-eu mae. Iqnan nawr deuvluf-eu Gawrliryav aqjeq la? Aqjox-aer deuvluf le? Arlawq, teu narhaq dawq aqdui ha sharnoeq paq-ir-eu garkawv pyeuf mae. Arlawq, nawr ngar aqjox-aer yawqha-eu yawqha-eu Gawrliryav naeq-aer aqjox-aer deuvluf le laer sharnoeq paq-ir-eu garkawv pyeuf mae de arlawq. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer nar aqnyir deuq arlawq, teugar nae aryamq jir nga arlawq. Ok, arlawq, nymrcif nar aqdui ha guiqlanq sharcaw jeq maqjav nga arlawq. Aerkhawf aqdui ha guiqlanq bi sharcaw maqmir aqnyir deuq arlawq, nymr ACT arlawq, ACT maqngeur iqbax tser pyeuf ma. ACY arlawq, ACY teu maeqbawq bawq-awr nae aqkar nar shiq-eu gharduq zaqguq yawbui arlawq, khar-iq janr gar maeqbawq bawq luf nga arlawq, mirnan danqbae dzaw arlawq nar, yawqjawr narluf arlawq, jawrnan ngae nan bae mawrjoer ma laer aertaq-euq mirnae, aqyawf ha gharduq khawf binoeq keuv mawf mir-a, aqyawf ha khawf khar ghae nya-eu lof-aer aqdui ha zaqguq deuq arlawq, aqkaqzaq deuq taef-aer maqngeur, Zaqguq deuq teu Miqyaer siqnya larni aqyawf ha khawf laejae duidui luf mae. Nyir deuq arlawq nar, tiq ghaq tirghaq yamr jeq khawf jav, tiq ghaq nar gharduq nar gar mr, tiq ghaq paq nar gharduq nar khawf smq bof dzaw laer ghae nga. Nar teumirnae yawqhar yawqha mr jeq jav khawf, aryamq taqdov-awr nae maeqbawq bawqlar nae arlawq yawbui teu janr-eu gharduq laejae luf mirnae, guiqlanq shawrshawr naeq khar-eu nar พี่อำพร gharduq aqyuif อำพร nar aqyuif geuf-awr nae sheuqghae duidui luf mae. Nyir deuq arlawq nar aqyawf nar khawf gar mr paq-aer ghae-eu arlawq irkanr paw gar mr paq-aer ghae jeq khawf byaer-awr nar gar tmq hmq bae mrleu nyani aqyawf laejae luf mae. Nar teumirnae aqyawf gharduq khawf noeqmawr mir-a. Nyir deuq arlawq aqdui ha aqyawf gharduq khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a. Nyir deuq arlawq ACY laer kur-eu yawbui tmq hmq bae bi guiqlanq bi sharcaw naeq mawf nya arlawq. Nar teumirnae nymrcif nar aqdui ha teugar nae guiqlanq shar nae arsaq ma arlawq. Nyir deuq arlawq, ghawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-awr nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-awr hae guiqlanq huiqma nymrcif gharduq ngaq ha gawrler ya khofmya jeq jav mir-a. Ngaq ha-eu daefzir gharduq bae deuv paq-aer ghae-eu garkawv ghawqmya kawv nya nya. Aerkhawf guvluf-eu mirnae khawf ghawqmya kawv khawf maqtoeqciv peuq nya. Guvluf-eu mirnae ghawqmya kawv khawf maqngaeq dov peuq nya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maqngaeq dov peuq ni maqngeur-eu. Aerkhawf Sanqpaq Daqbir lof-aer nuima safdaef safnar anr-eu gardzaq garkawv sanqmawf-eu safdaef safnar khoer anr-eu lafkhoer hawrkhawr mar caev ghae-awr nae hawrkhawr mar-aer deuv-ir nyani gharduq, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawr. Ngaq ha guirdeuv yawdeuv ngae tiqjawr gardzaq garkawv taef maqhaw tsovni. Aerkhawf nawq-anr bae khawmawr nae gardzaq garkawv khoer hmq bae khawf dzeur-awr, gardzaq garkawv khoer hmq arnavni gawr-awr, arnavni huiq khawf nawr gordzaeq mae laer ngaq ha khawmawr nae, ngaq ha deuv ghaq lanr nar aqgeu jeq dzaqlar la laer khawmawr keuv nyani nawr ngaq ha bae minuiq panmaeq naeqlaf siq lawr. Teugar khawvlof-eu yawqghaq navluf tiqjeq garkawv nae guirdeuv deuv luf nar khawf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae minuiq pan-anr nae Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq khawmawr nae, nawq-euq saflar khoer aqyawf ha khoertav yaf kale-awr nae aqyawf ha bae ghaq bifnaeq laf siq lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, hae nymrcif gharduq khawf, ACY gharduq noeqmawr mir-a. Aqyuif อำพร gharduq aqyawf aqyuif geuf-awr nae ghawqmya jeq-anr sharnoeq-awr ghawqmya jeq-anr bae aqyawf ngaeqcawq ngaeqcawq-aer gardzaq garkawv shawq-awr nae nar, ghawqmya jeq laeqhmq luf mae. Aqyawf-euq gharduq bae khawf yawkhav noeqkeuv nya. Aqyawf ghawqmya jeq bidzae yaf-awr nae gar tmq lavleu laer aqyawf bala arsiq arsiq-anr keuvni zirdaq mae. Aqyawf mrnaeq luf mae. Aqda Miqyaer teumirnae aqyawf bae ghaq bifnaeq naeq laf siq lawr. Aqyawf jawrshar dov-eu lafkhoer taef maqngeur, aqyawf mrluf-eu bawle zale-eu paw, aqyawf mrluf-eu bawle zale-eu jeq javlar ni khawf Miqyaer-or, yawqha bae พี่อำพร bae khawf cawba naeq laf siq hawr-eu yawcawba yawqghaq navluf yawqha bae khawf noeqkeuv mir-a. Nuima tiqsiq taef taf-awr nae nuima gm lafkhoer yawmuiq-aer mrdov lef nyani khawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawr cawba naeq laf siq. Nymrcif gharduq khawf hawluf-eu yawqghaq navluf teugar hawluf-eu tiq ghaq paq nav gharduq narluf-eu tiqjeqpaq saqguq saqlaq nar, maqngeur nar khawf mawrdo saqkhuir bawtsuif aqlaf nar-eu nar khawf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqlaer lar dawq bif ma. Aqda Miqyaer noeqkeuv mir-a. Tsawrhaq ghawqmya ghaq ngaq khaqzaq ghanrcae nae saqyoeq saqguq saqlaq aqkuir nar aqkuir bawtsuif nar aqlaf nar tov yawmyaq mirnae Miqyaer noeqkeuv mir-a nar-eu gawr-eu jeq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqlaer lar dawq bif ma. Aqda Miqyaer nymrcif aryamq lafkhoer khawf guiqlanq huiq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha ghaq naq ya naq laer-awr ya yufkhav ler khawf, nawq lafkhoer ghaq naq zani Miqyaer nawr cawba naeq laf siq lawr. Guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer ngaq ha nae kharya shar-eu yawqdawq navluf nawq lar naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer laer aerdov ghae nya arlawq. Guiqlanq huiq ma arlawq. Ngaq nae ardanqbae nae arsaq gar keuvni arlawq jawr nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiq ma arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar nyir deuq arlawq teugar nae arsaq ma de arlawq. Aqdui ha khar nar jawr bae parya mawrjoe lar ma de arlawq. Nar khawr nawr aqnyir saqlaqma ardeuv naeq-aer arlawq parya mawrjoe-a siq de arlawq. Tiqgar maqir ni aqyawf ghaq bif garkhawf ghaq yurgeuf-awq laer khawf arlawq ghaq bif maqmya de arlawq. Tov bae nymrcif nar teugar nae arsaq ma de arlawq. Uqcif yawmuiq de arlawq. Iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawr byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima, ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Tsawrmyanr yawzeu bibawq nawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqnan lof nae yamawr dzoer-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq. Ngaq-euq ma-iq bar bi jav ir mir nga, lavsav pyeuf ma de. Yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de aerlawq. Nymq-anr ya lafkhoer uqyaer yaer caftan nyawq yawmyaq khawfni aer ma. Ghawqmya gar yawcaef caef le shaw, yawcaef caef le shaw dzer-euq jeq arlawr nar teumirnae, ceuq lawqmur gar-aq uqshawq paw muiq nar, heulof-aer uqcif uqyanr yanr le ngae laer aer ma. Garma-anr lawqmur can ngae tiqjawr, ceuq lawqmur gar-aq lar nar, awrjaeq nya de arlawr. Jawrshar maqdov pyeuflar nya nya nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr baenae arlawr yawqha yawpaq hawsav kar-eu laer heulof-aer dawqcawq puq ma de arlawr. Yawqnan lof jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Nymrcif-aer ya lafkhoer arlawr, mir-eu dzeurlaf jawr nar siqyoeq saeq-euq garkawv ghaq yurgeuf maqlawr lawr. Aerkhawf ni nymrcif nar, yawshawr saflar arsiq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr. Khawf ni ngar tiqhaeq aryamq zmq-awr nae aer ma กดแชร์ teulof-aer aryamq tiqpov janr lawr. Paqma dir nar กดแชร์ dzeur maqaer khawf ni, irkanr paw jawr tsawrhaq-anr bae maq กดแชร์ naeq nya siq laer tov noeq taef nya lawr. Teumirnae, ngar aryamq tiqhaeq haeq geuflar lawr. Aqdirha jir-euq maqsar tsaf dzeur-eu siq nar sar tsaf nya taef-a lawr. Gaq laf-anr taq nae jawr deuq khawfni dawqcawq puq nya taef-a. Hawr nae tiq ghaq tirghaq khawf dawqcawq puq kar-eu arlawr. สวัสดีค่ะ สามมาแล้ว สวัสดีค่ะ พี่ทราย พี่ทรายดีขึ้นไหมคะ ไม่รู้เนาะ พี่ทรายก็เข้าโรงพยาบาลไปไปมามาบ่อยอยู่เนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้า Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Jan nuima anr nae yawfjir-eu Miqyaer gaq tiq ghaq pyeuf mae. Yawqjawr yaq gar laf taf dovlar law mae, aerkhawfni iqnan maqdov lar nga arlawr. Navluf-anr dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma lawr, dawqcawq puq ma. ปกติ mawrlar gar naeq lawq mae. Tiqhaeq siq ma lawr. Tiqhaeq sar caf nya taef-a de arlawr, aqdui haq lawr. Dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. Aqdui haq yawqjawr navluf haw-eu lawr nar teu guiqlanq huiq mir-a aer ma. Ngaq ha khawfni aqdir le nar ghaqdoer-awq mrdoer aerkhawfni nuima keuv mirnae lawr arlawr nar, Miqyaer dawq ngaeq gar narhaq mawf, ghaq bi gar narhaq mawf, nuima anr mirnae สุดยอด สุดยอด. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr, aqduimaf gharduq arlawr. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq nya taef de arlawr, heujeq ngaq nae taef maqngeur khawf lawr. Ok, ngar sar tsaf ghaq dzeur ma arlawr. Nymrcif nar aer-eu lof-aer, Yawshawr Saflar arsiq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf lar le arlawr. Yawshawr Saflar arsiq nar, nymrcif ghaq yurgeuf lar-eu tsanr nar, Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer baenae anr-eu tsanr bae ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Nar teumirnae nymrcif Yawshawr Saflar arsiq teu aer ma, aqjox-aer aqgeu jeq javlar lawr. Paqma dir nar ngar ghaq yurgeuf haw dzeur ma aerkhawfni heujeq-eu garkawv-aq lawr. Yawshawr Saflar-euq garkawv teu aer ma, meuq nar-awq ni, ngar yawf-awq laer yurlaf yurlaf-aer ghaq yurgeuf lar-eu garkawv heudeuq aer ma, nymrcif lafkhoer lawr. Nar nir shaw cif jir ngaq nae yamawr-a siqle arlawr. Nar, sawrpaeq cif nmr maqya mawr-a, paeq-aer ngae mir jir yamawr nar, jawrnae jawr ngaq nae ngae mir nga lawr. Heu jawr lafkhoer baenae nar, ngar lawr, ตารางแน่น nar teumirnae heu jawr nar ngaq mae pyawq maeqmaeq yamawr nga lawr. Dzeurlaf mirnan-anr nae ngaq mae pyawq mawrluf-eu aer ma, bar วันศุกร์ ngae keuvni ngaq mae pyawq yamawr nga siq arlawr. Mirnan dawqcar sheuqghae gar nar beu ไลฟ์สด nga lawr. Tiq ha uqduq tanqnymr maqler-anr deuq nmr-eu gar deuq-anr baenae haw nga. Nar, nymrcif วันจันทร์ ngae mir lawr. วันจันทร์ ngae mir, ok. Khawf mawr dzoer nar, วันอังคาร ngae mir khawf mawr dzoer. Nar, วันพุธ ngae mir nar, yawqjawr yaq saqlaq sanq muiq nar saqlaq nuideuq lar mae lawr. Khawfni ABSB jawr jav nga uqshoe ba guiqlanq yashar caw law maqsiq arlawr. Nar teumirnae-euq aqkar nmr ABSB gharduq guiqlanq bi shar caw mawf mya. ABSB teu nar jeq nga laer nar arcuiv ya aer nar de arlawr. ABSB teu nar, nymq-mr yaerbof dzawluf-eu gar nae kor dzaeq dzaeq-eu tiv pyeuf-eu nga. Nar teu ปริญญา laer khawfni tov lof kur-eu ma aer ma. ABSB teu, ABS 36 laer jawr jir nar ABSB laer jawr mae lawr. Tiqnmr khof jir-eu 10 ghaq byanni jawr-a laer tov lof aer mya. Nar, aqteu jir smr khof jawr-awr nae jawr jir mae lawr. Aerkhawfni arcuiv beugar nar tiqsaev tiqsaev tov lof maeq jir la. Nar teumirnae ABS 3, ABS 6 lof tov lof maqdur-a lawr, ABS 4 lof maqdur-a. Arcuiv beugar lawr nar hawr nae maeqle-eu deuq jir ni-eu bawlawr, ต่างประเทศ bae jawr-eu saqlaq lor deuq oe-aer tov lof maeqle la. Nar teumirnae arcuiv beugar la arlawr. Arcuiv luf yawr ni arlawr nar nyiq jawr jawr nga yawqha. Teumirnae-euq kar nmr guiqlanq shar caw ma arlawr. Nar teu teujav mirnae arlawr, วันพุธ ngae mir nar, saqlaq sanq maqngeur saqlaq maqbur dawq la la. Aerkhawfni วันพฤหัส ngae mir jir ngaq nae parya mawr-a. Nar, วันศุกร์ ngae mir nar ngaq pyaq nar tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae zaqdeuq nae aer ma yaerbof dzawr ya. Nar heugar jawr-eu Miqyaer gar mrcawq deuq nae tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae car jaceuq-eu aqmir mir pyeuflaf lawr. Nar teumirnae heugar jir-eu ngar ghaq bi-eu aryamq tsaqlar nga arlawr. Teumirnae ไลฟ์สด gar ngaq mae pyawq yamawr nga lawr. Heujawr nar heulof-aer aertaq-euq ma lawr lawr. Ngaq mae pyawq taef-aer yamawr nga laer lawr. Ok, nar ghoflar ma lawr. Nymrcif-aer lafkhoer Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer baenae ghaq yurgeuf mawf mya arlawr. Yawshawr Saflar-euq arsiq. Aerkhawf ni ngar gardawq maqbae minae-aer tiqpov guiqlanq shar mawf mir-a lawr. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma ngaq ha. Muiq aryamq za-awr nae, ngaq ha heu aryamq lafkhoer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae saeq naeqlaf. Nymq aryamq lafkhoer nae danqbae-awr nae ngaq ha-euq nuima-anr nawr gar mrnaeq laf lawr, nawr toeqciv naeqlaf lawr. Nymrcif lafkhoer Miqyaer haeq yawshawr saflar-euq arsiq, ngaq ha-euq daefzir-anr baenae yasiq le paq-aer ghae-eu yawshawr saflar arsiq heudeuq ngaq ha yajawr geuf ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr jawr nae ngaq ha-euq ghanrcae nawr toeqciv naeqlaf-awr ghovshiq ghovshaw nyani hawr nae ngaq khoertav kawv ngaeqsiq ngaeqshawr nya-eu yasiq tsawrganr nawr parbi naeqlaf siq laer nawq-anr taqshar ma. Nymrcif lafkhoer nawr danqbae ghanrcae saqsaq keuv jawr nae sheuqnaeq laf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq. Ok, arlawr, nymrcif nar Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer baenae mae aer ma. รู้สึกอาการดีขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้า Nar, aqkar nawr guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq bofle nya taef-a de arlawr. Aqkar nawr ba arsaq saq-aer ngae guiqlanq sharcaw ma arlawr. Nar teumirnae-eu nymrcif nar-eu uqshoe ba saqlaq daef lar pawq ma dir nawr-aq ter ปิดไลฟ์ nae เปิดไลฟ์ par laer aerlof-a arlawr, จะปิดการแจ้งเตือน luf dur nga laer lawr. Nar khawf ni jeq maqngeur noeq nae par jawr ma. Aerkhawf jeq maqngeur arlawr, haeq gar nymrcif Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer aer ma, deuvzaq 20, deuvma ter ya aer beu-awr Gaqlaqtiv deuvma 5, deuvma 5 lafkhoer de deuvyaq 22-anr nae aer ma. Geude geuja nga-eu 22, 23 laer teulof-aer nya nga lawr. Boftaq-eu zanrdawq maqjav Yeqsur Kali-anr, ok, 22 nae 23 lafkhoer baenae hawr nga lawr. Ok, ngar tiqpov gaq daef lawr. Aerkhawf, muiq-eu saflar-eu arsiq-aq, gaq-eu lawr. Muiq-eu saflar arsiq ghoeq siq jav laer ya aer tawq nga te arlawr. Muiq-eu saflar-eu arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq maqjav lawr. Ghoeq hmq gui byan maqlaq ir deuq. Yawshawr saflar arsiq heu ghoeq siq lawr. Jeq mirnae yawshawr saflar arsiq laer kurtaq nga aernar, haeq heudeuq-aq yawshawr saflar sheuqghae-eu lafkhoer armaf dui daefzir-anr baenae pyeuflar nya-eu jeq laer lawr. Nar yawf laer nar beu, arbawr heubawq-anr baenae lawr. Heubawq-anr bae arsiq siqle nyani gharduq yawshawr saflar sheuqghae-awr nae haeq gar heu ghoeq siq siqle nya nga lawr. Nar hawr nae gar yaerdawq khawqnymr bae aqda saqlor nae ngar uqshoe gar pov haw gar maqjav nga lafnyir nmr jav-ar jeq nga. Bawle zale-euq pardmq dzeurlaf ngae aqdui ha nae ghaq yurgeuf heu maeqhu hmq lawr. Nar khoer bawle zale-euq pardmq lafkhoer baenae aqdui noeqdov coer-eu ngeur nar pardmq dmq nar arsiq lawqmur anr mae lawr. Khoernar bisiq larni gharduq-aer teu janr taq pyeuf nga. Nar gawr baenae aqyawf deuv yawf, aqyawf siq yawf-aer laer taq, yawf siq yawf-aer laer aerdov taq-awr murkor kordov taq-awr nae haeq ngar pardmq khoer hmq-awr nae heulof-aer ghaq bifnya lar-eu ma arlawr. Nar teumirnae saqlaq tiq ghaq nar maqngeur nar yaqnyir tiq ghaq nar aer ma ghaq yurgeuf mawf-eu yawshawr saflar siq-eu nar maqtser duq yawr ni siqnya mawf mya nar yaerdawq khawqnymr bae pardmq tiqdmq jav mae. Arlawr nar heughawr khoer zeurle-awr nae awqni guinya nar guinya taef-a arlawr, guinya nar zeurle nya taef-a. Ok, nymrcif yar lafkhoer aer ma, yawshawr saflar siq heu ghoeq siq-anr nae tafler-awr nae heu ghoeq siq-anr tafler-awr nae tiqsiq tiqsiq-aer hawlar mawf nya arlawr. Yawshawr saflar-euq arsiq-aq arlawr, gaq-eu, ok, gaq-eu laer ardanq baelar nga arlawr. Gaq-eu jeq heu nar yaerbof lafkhoer taq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf nga arlawr. Aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, gaq-eu jeq heu nar aer ma. Gaq-eu aer ngae tiqjawr aqjeq-anr jeq-anr gaq-eu nga arlawr. Tiq, Miqyaer-anr gaq-eu arlawr. Yawqha-anr yawqha gaq-eu, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu arlawr. Lavnymq-mr gaq-eu laer aer ngae tiqjawr yawhuiq huiq laer ya aer nar aer ma, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer tov-aer taq nga. Miqyaer-aq gaq-eu jeq anr mae laer maqaer taq daef lawr. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer lawr. Teumirnae Pyeuf pyeuf-eu jeq-aq armyavni bif law hawr khawfni maqjir ler nga khoer. Nar teumirnae Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf nga. Nar khoer gaq-eu jeq heu-aq ardanqbae jeq yabi lar nga. Aqdui daefzir nae, aqdui daefzir khawfni siqlar mya lawr arlawr. Aqdui tiqghaq paq-anr bae gaq ma laer aer ngae, aer ma, yawqjir lafkhoer-anr aer-awq arlawr. Aqdui yawqjir lafkhoer gaq mya. Arlawr nar gaq nar, aqjeq arjeq janrnaeq nya nar, har ghaenya gar nae yawmuiq jeq bifnaeq ma, har ghaenya gar nae yawmuiq jeq mawr mawf-eu mya lawr aqdui ha lawr. Nar teumirnae haeq heu nar gaq-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae gaq-eu jeq-anr ngeur nar, aer ma, jaeqnan paw jav khoer tiqpov-aq nar tanq tuvlar tanq suflar jeq jav law hawr khawfni aer ma laer dzeur-ir nya-eu lawr, or dzeur nya-euq khoer hmq anrlar nga arlawr. Nar aqkar or dzeur nya khoer nar aqkar nawr daq-eu anr-ir mae. Nar tiqjeq-anr baenae paq-aer mawf-eu nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae arlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuv-aq 16 lafkhoer-anr nga. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le lawr. Gaqdui dui-eu mirnae laer taq nga. Nar teumirnae gaq-eu jeq nae-euq uvlanr taq-euq nga. Yeqsur Kali-euq lafkhoer arlawr ghoe-awr nae, nar Yeqsur Kali aqyawf jir gaq-eu mirnae gaqsaef le nga arlawr. Aqdui aqkar dawq nar bo teu tiqdawq jaq mae-awr gaqsaef mir-a laer lawr. Taiq dawq pawnae aernar aqjox ya aer paq nga heu. รักจะตายแล้ว รักจะตายแล้ว Taiq nar teu nar maqngaeq-a siq. Aqkar dawq teu gaqsaef mir-a laer lawr. Arjeq aqma deuq zaq-anr baenae ngaeqnaeq ngae maqaer, teulof ghae mqmaq mae-awr gaqsaef mir-a le arlawr. Nar teumirnae-euq gaqsaef mir-a laer aer-eu teu aqdui nar dawq ngaeq-eu nga. Nar aerkhawf ni aqdir aqmar gaqsaef le-euq tiq ghaq yamawr-eu nar Yeqsur Kali yamawr nga. Arlawr nar teumirnae nawr ngar iqnan heulof-aer yajawr ni gharduq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar ni gharduq aer ma. Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq nae zeur khof taq-euq nga. Nar teumirnae gaq-eu, gaqsaef-euq, gaqsaef mir-a laer aer-awr nae paqmar dir gaqsaef lef-eu heu tiq ghaq jawr nga. Arlawr nar teumirnae iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-aq lafyaq-anr bae kamq shir-euq khoer nawr ngaq-anr gaq-euq mirnae kamq shir-euq mae laer siqnya mae-awr. Teumirnae gaq-eu jeq teu-aq arnavni huiq-eu maqsiq nga. Nar teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer yawshawr saflar arsiq teusiq yabi siqle nga. Arlawr iqnan aer-awq, iqnan Miqyaer gar mr yaq ghawqmyani jawr nga. Nar khoer aqjeq mir mr-a khoer, arlawr, heu aqjeq mir mr-eu nga. Tiq, janr ngae haw-eu jeq pyeuf-a laf. Jawr mae laf nar jawr paq lawr, arlawr jawr paq lawr nar khoer, arnav heu jawr arnavni ghae laer nmr maqpar-aer nya mya jawr paq. Nar aerkhawf ni Miqyaer gar mr yaq laer ngae tiqjawr Miqyaer nae kur mae laer siqnya taq tsawrhaq gaq-eu jeq haer hmq-a te anr nga. Arlawr, nar gaq-eu jeq anr nae yawqha maqsiq nya tsawrhaq-anr keuvni gaq nya nga. Maqnoeq keuv haw maqnoeq mawr haw-euq tsawrhaq-anr jir gaq nya nga. Arlawr, teumirnae tiqpov-aq nar saqlaq, arlawr, aqdui saqlaq nar, nymq, aqdui aqkaq saqlaq aer ma yaerdawq khawf nymr nae tsoftsaf taq khawf ni muiq-a. Nar yawqgar yawq nae tsoftsaf taq khawf ni muiq-a. Teu-aq khoer paw nae tsoftsaf taq paw nae tsoftsaf taq-euq laer aermawf, khoer beugar aermawf geuf maqngeur de. Kawrkuir, kawrkuir jeq aermawf nar beu saqlaq laer ngae tiqjawr yawf-eu zaqlanr deuq-anr bae gaq-eu nuima khoer ya anr nga. Maqanr lawnmr-aq aer ma aqyawf jir-eu, aqyawf garma can-awr, aqyawf taef-aer daef-awr, aer ma aqyawf kakhof jeq ya dzeur-euq nga khoer-aq, arlawr, nar yawf kakhof jeq ya dzeur yawduq baw-euq nga. Nar teumirnae aqyawf jir gaq-eu lafkhoer Miqyaer nae kur-eu tersar bae narhaq-awr, arlawr, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae nae hawluf, aqyawf-euq Kalizaq armur bae hawpir luf-eu nga. Arlawr, nar teumirnae heu nar-aq Miqyaer gar mr zaq pyeuf nga. Aerkhawf ni nawr ngar jir ya anr nga. Arlawr, mirtsaq-euq siq-eu tav jawr-eu gaq-eu jeq maqanr nar nmr-aq, tiqghaq-iq maqhaw nanr-eu jeq-aq, arlawr, nar teumirnae-eu gaq-eu jeq anr-anr yadaef nga. Arlawr, nar aqdui Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar ngar jae gaq-eu jeq teu ya anr nga. Arlawr, maqgaq nanr paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr jir-eu teunav ni yagaq nya nga. Arlawr, ghawqmya pov daef daef lar mya lawr dui jawr jawrcanq lafkhoer bae nae jawrluf-eu tiqghaq nav deuq-anr maqza ler ngaeq doer aer doer-eu aer ma. Heu nar aqda saqlaq lof bae yawkhav ya haw geuf-a lawr. Aqyawf heulof-aer heu teu-anr jawr law hawr khawf ni aqyawf jir-eu ghawqmya ghaq nae-eu aerdoer ngaeqdoer gar yadaq ghawqmya jav. Nar teumirnae maqjav laer nmr maqjawr-eu nga arlawq. Nar teumirnae-eu yagaq nya-eu nga arlawq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf hageuf-aer yagaq nya-eu nga. Ok. Heunar danqbae siq pyeuf-eu nga arlawq. Gaq-eu jeq nar ngar tiqsiq tiqsiq-aer laer ir-anr lawnmr heunav maqtir naf-eu nmr-aq maqlof ler jeq nga arlawq. Nymrcif-a siq-a. Nar teumirnae nyiq siq tiqsiq ir ma. Laqkhaq caer-eu jeq arlawq. Gaq-eu jeq anrsanq-eu nar laqkhaq caer-eu jeq haeqgawr can taeq le-eu nga arlawq. Nar laqkhaq tiq caer hageuf-awr nae aer ma aqgeu jeq hawrjeq lawr hawrkhawf ni ma aqgeu jeq laer pyeuflar lawr hawrkhawf ni laqkhaq caer nya-eu khoer hmq lawr. Nar laqkhaq caer-eu teujir nyiq jir dzaq-anr bae jav nga. Aqdir aqmar laqkhaq caer-eu hawr nae byawq gha mirnae laqkhaq caer-eu arlawq. Mirtsaq-euq siq lafkhoer byawq gha caer gha mir-aer laqkhaq caer-eu ghawqmya jeq jav nar khoerdeuq maqjav nar laqkhaq maqcaer nya-eu lawr. Aqjeq maqjeq dzaqnyawq dawrnyawq lor, banq-a muv-a-eu lor, aqjeq lor-aer ma teu teudeuq dawqtawvluf aer ma. Teu-aq laqkhaq caer-eu maqzif-eu nga lawr, aqdir siqnya nga lawr. Nar aer mae de arlawq. Hawrjeq dzaqnyawq dawrnyawq-eu deuq teudeuq lawr. Aqjeq mirnae noeqshaq nar yadawr yaef-a ler laer lawr. Nar narhaq haw, ngar jir narhaq haw maqde lawr. Narhaq haw nar yaqnawv-aer laer nga harcuiv-a aer ma. Yawqha nuima-anr bae nae-eu nyaeftaeq nya, tiqhaeq ngae-ir mya lawr, yaef-aer nar ngae-ir mya nar teumirnae-eu tiqhaeq taef-awq ni geufma laer tov dawr-eu nga lawr, dawr-eu ma laer tov aer laf lawr. Nar teumirnae maqtsaq nga laer teu naeq saqdaq-eu jaqmyawf pyeuf-a arlawq. Haeqdawr lawr maqya narni gharduq lawr, dawr yaef-awq lawr, maqngeur nar janr haw lawr laer lawr-euq tov lof ghae-aer ma. Nar khoer aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq pyeuf maqnga. Aerkhawf ni aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer arlawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq pyeuf nga. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuv ya 4 lafkhoer aertaq ghaqkhaer Pawrluv arlawq yawf kawq lafkhoer anr nae jawr ngae, aqyawf aqmar-aer kawq lafkhoer jawr nae sanqbof bof-a. Pirlirpiv tsawrhaq baenae lawr. Nar aqyawf kawq lafkhoer jawr nae bof khoer aqjeq laer bof nga nar, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuv ya 4 lafkhoer taef-aer de. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paer naeq nya laqkhaq caer-awq. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui noeq maqdov coer paq-aer nya laf-awr kawq lafkhoer jawr nae, lafnyir jawr deuq mar noeqshaq saef, arlawr khanqlanr saef. Nar khawf ni Pawrluv lafkhoer jawr taq nae-euq aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ghoe, sarsuq-ir-awr, nar teu aqyawf aqdir aqmar aqyawf ghaq-aer aer ma, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nya nga khoer. Nar kawq-awr bae nyaef-anr khoer aqyawf yawbanq jeq mr-eu mirnae maqngeur ya. Aerkhawf ni aqgeu deuq-anr bae banqler nga laer aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv taqmaeq laer aerkhawf ni aqyawf maeq-eu mirnae banqler-euq aer-anr hmq-anr bae nga. Arlawq nar teumirnae-eu aqyawf ardanq bae ngae-aq, Yeqsur Kali-anr bae nyaef tae, Yeqsur Kali-anr nmr maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni Kalizaq-anr bae nae nga lawr. Nyaef tae, arlawr, tov lof-aer bishaq teu aqyawf nga khoer. Nar khawf ni tiqnan aqyawf Yeqsur Kali nae yar tanqpuq ngae, aqdir aqmar gaq-eu jeq yamawr-a. Nar khoer aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq yamawr-a. Nar teumirnae aqyawf Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer nya nga. Arlawr teumirnae aqdui tiqpov nav laqkhaq maqcaer nya paq-aer ghae jeq yamawr ngae lawr. Laqkhaq maqcaer nya paq-aer ghae jeq yamawr ngae, aqdui Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer ma laer yanoeq tsaev nga. Arlawr, aqyawf mae nuijan taq coer-eu laer aermawf geuf nga yawf-awq laer nar, Yeqsur Kali cawba naeqlaf nya mae. Arlawr, irtsaq-aer nar, aerma, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu, arlawr, nuisar of-eu, nuisar of-eu dawq heu dawq nmr-aq, ngaq-anr bae yawr zaler nya nuisar of-eu teu lawr. Laqkhaq caer-eu nav hmq maqcaer-aq, nuisar of-eu hmq baenae zaler dzaeq nya. Laqkhaq caer-eu nar, laqkhaq caer nga. Khoerngae yamq lafkhoer, arlawr, nar, aerkhawf nuisar of-eu aerma, uqshoe naeq-aer par-eu tsaf ngeur nar nuisar of-eu laer kaqkaq uir uir-aer, aerma maeqpyawq-anr baenae laer maqdov lar hawr-eu jeq laer uir uir-eu teu maqdov lar lawr hawrkhawf, nuima lafkhoer nuisar zaluf-eu khoer hmq bae aermawf geuf nga. Aqduimaf laer pyeuf haw maqsiq. Garkawv jav-eu gar nae aer ma. Aerkhawf nawq-euq nuima hmq-aq, or garkawv lo hmq-aq yawhuiq mae laer saeqlawr khawf teunav maqkhanq lanr ni, tov yawsar sar laer tiqjeq jav haw maqsiq arlawr. Aqdui yaerbof lafkhoer taq, Miqyaer-anr bae sar ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq maqghawr shaw nya-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq laf nya nga. Nar teumirnae Miqyaer-eu laer sar haw, aqdui nuima khanqlanr nuiyanq dawf nya ler laer aernar aer ma. Ngaq nuima-or, nuisar of luf-ur aerlawr yawqha ha dawq ngae nya. Maqngeur nar, Yeqsur Kali-or, ngar nawq nae oe-eu nuisar of-eu jeq geufmawf mir-a aerlawr. Ngar gar dzeurlaf-euq mirnan nga lawr, mirnan saqlaq arsanq aqyawf ghaq bif-eu, tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq laer ghaq bif mae lawr. Arlawr nar teumirnae zawr ma-aer muiq mae aerlawr. Ok, irtsaq-aer kar-eu aerlawr, nuisar of-eu dzeur nar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, arlawr nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, yawshawr saflar arsiq, aqcawba maqaer khofni aer ir nar-aq, aqgeujeq tiq hmq tiq hmq-anr nar irkawr laer par noeq siq. Heu aermawf-eu geuf nar beu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of teu, yawshawr saflar arsiq pyeuf nga arlawr. Aqdui Miqyaer-anr bae ghoe ngae aer ma, yawshawr saflar-anr bae ghoe ngae laer aer-awr, yawshawr saflar cawba-eu lafkhoer teudeuq siqle nya laer mawf-eu le, gaq-eu jeq siqle nya nga aqdui daefzir bae arlawr. Nar laqkhaq caer-eu jeq siqle nya nga. Nar nuisar of-eu jeq siqle nya nga. Arnar hawr nae nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq siqle nya nga. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, nuinoeq yawnymr nymr laer noeq-eu, dawq ngaeq nar jov-aer nya-awr, nuinoeq yawmanr manr noeq, nuinoeq yawnymr nymr laer ngae, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu laer ngae tiqjawr, nuima dzer nya-eu tsawrhaq-anr bae nae khawfni aermawf geuf nga. Nuidzer dzer nya-eu tsawrhaq lawr. Aqdui tiqpawf nav tiqjeqpaq mr ngae mrma laer ngae tiqjawr, nuinoeq ghawqmanrni laer maqsar noeq tsaf taq-euq ngeur nar, saqlar nya nya de, arlawr saqlar nya nya. Yawjeq majeq yawawq laer aer-awq. Aqdui yawlaeq jeq dovlar mae laer siqnya-eu garkawv tiqkawv jan. Yawlaeq jeq dovlar mae laer siqnya-eu garkawv tiqkawv jan. Janr sawq ngeur nar, jeq dovlar nga teu tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq oeq tser nar, maqjanr ngeur nar aqjox ghae nga tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq oeq tser. Heu taef-awq nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu lof-awr durler nga. Nar aerkhawfni teu taef maqngeur, ghawqmya jeq ghawqmya dzerdzaq-anr nae zmq nya nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu teu, aqdui daefzir daefjeq daefkawv-anr khawfni zmq-ir nya arlawr. Nar teumirnae haeq teudeuq khawfni yawshawr saflar arsiq pyeuf nga. Tiqpov-aq nar, maqnoeq dzeur nya lawr tsawrhaq tiq ghaq nar, aqdui nuima-anr bae maqsar maqyaef, nuima-anr maqlar-eu lawr. Tsawrhaq tiqdeuq nar jawr mae lawr khoer lawr nar khoer, khoerghaq gharduq nuinoeq ghawqmanrni noeq nya ni arlawr, yawshawr saflar nae yabi cawba nga arlawr. Irtsaq ma de arlawr. Nymrcif ngar cuiv danq bae gaq mir nga lawr, iqnyir deuq bae iqbax sarpyaeq ma. Aqsur lar-anr laer ngae dawqcar khoerbymr jir ngae, ngaqnyir hawr ngaqma tov laf nya lawr nar khoer, teumirnae dawqcar tiqbymr par pan ghae maqlawr lawr. Ok, irtsaq ghae ma ma. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu arlawr, ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu. Aqdui daefzir lafkhoer ghawqshaq gaq-eu nuima arnavni anrlaw maqsiq. Ngar aer-awr, ngar nymq-mr ghawqshaq gaq-eu nuima anr teu, armyavni anr nya laer nymq-mr bi sharnoeq nar le, nymq-mr bi sharnoeq-eu ngeur nar, 10%-anr nae bi sharnoeq ngeur nar le, ghawqshaq gaq-eu nuima le 10%. Aqgeu jeq-anr ghawqni aer ma, aerjeq majeq tiqdeuq nar ghawqshaq gaq-eu khoer, jeq ya, tiqjeqpaq lar nartaq-eu ngeur nar bo ur ghawqshaq yawr gaq nya mae-awq. Nar maqngeur nar awqni, tsawrhaq yawrsaq nga ler laer hawmawr nar ghawqshaq gaq mae lawr. Ngeur nar ghawqshaq saq-aer ghae lar paq-aer ghae-eu jeq yamawr ngae aer ma, ghawqshaq gaq-eu nuima aer ma. Maqngeur nar, teudeuq maqngeur khawf aer-awq. Ghawqshaq maqgaq nanr paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr khawfni ghawqshaq yagaq-eu. Aernar arnavni gaqnya paq dur nga heu aqduimaf. Nymq bi sharnoeq nar de, yawqha bi sharnoeq ngeur nar de, arnavni gaqnya paq dur nga. Maqgaq, ghawqshaq maqgaq nya gar keuvni lawr. Maqngeur maqngeur, ghawqshaq maqgaq nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr keuvni, aqgeu tsawrhaq-anr nga aernar, tsawrjaeq tiqdeuq jawr mae lawr, tsawrjaeq. Tsawrjaeq, tsawrjaeq khoer yawfjir lafkhoer nae kharcuiv ghaq tiq ghaq jawr nga khoer, maqjawr-eu laer nmr ngar jir maqmawr haw-aq siq-a ma. Kharcuiv ghaq tiq ghaq jawr nga, tsawrjaeq. Nar khoer ghawqshaq gaq mawf par maqghae-a lof khoer-aq, aer ma tsawrjaeq jaeq-eu mirnae, khoerghaq-anr baenaeq-aq, aer ma khoerghaq-anr maqdir-aq. Aerkhawf ni ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-awr nae bimuiq bi parlar mawf-eu nuima khoer, cawba naeq mawf nuima khoer, nar khoer nar khoer ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq-aer ghae tsawrhaq-anr mawr nae ghawqshaq gaq naeq-aer beugar de lawr, beugar. Nar teumirnae aqdui-euq nuima yawshawr saflar arsiq-eu siq siqle nyani gharduq maqawq-a. Teumirnae yawshawr saflar-anr bae yaghoe nga. Ghawqshaq gaq-eu nuima. Nar aqdui Kalizaq pyeuf-eu teu teu hmq yawkhav ya zmq nya-awr, ghawqshaq gaq-eu nuima teu hmq. Gar mr dmq-anr maqaer, aer ma nawr iqnan gar mr-eu ngeur nar de, tiqgar paw gar mr ir-euq ngeur nar, tiqghaq aer ma, ghanrhawq dzaqyamq keuvlar ngae, aqyawf hawq yurdav laf-awr dzaq ngae, ya hawmawr ngae tiqjawr, ya uv tiqsiq taer yur nae oe dzaq maqjav-eu nar, ghawqshaq gaq naeq paq dur nga oe-awr. Nar tiqdaq navmaq สนใจ ni-eu, nawr daef ngar daef-aer daef-eu tsawrhaq-awq ni paq jawr nga oe. Aerkhawf ni, haeq teu-aq teu hmq bae ghawqshaq gaq-eu maqawq-a laer mawf ghae. Aerkhawf aqgeu deuq bae ghawqshaq gaq-eu yawshaq nga laer nar, aqjeq khawf ngar tae khawf lar gar dur, aqjeq khawf ngar ngaeqdav lar gar dur, haeq khoerghaq-anr bae ghawqshaq aqjox gaq ni khoer, ngaq-anr taer ghae maqngeur-a deuq khoer. Nar aerkhawf ni aqcawq-anr jir ghae nga tsawrhaq khoerghaq. Yamawr haw maqsiq tiqghaq lof-aer ghae tsawrhaq lawr. Nar khoerlof ghae tsawrhaq-anr bae ghawqshaq gaq nyani, aqjox-aer yajanr nga tiqghaq lawr. Yawshawr saflar-anr bae cawba naeqlaf sher lawr. Aqyawf tov ghae teu, aqyawf-anr yawqha-anr yawqha lavdeuq lof-aer tov duq ler-eu aqcawq maqza ler ni pyeuf-ir jir taq-eu lof-aer lawr. Nar teumirnae, or, leughaq-anr bae ghawqshaq gaq-awr nae aqjox cawba nya-eu teu hmq lawr. Ya anr ngaq deuq Kalizaq pyeuf ghaq. Nar guiqlanq ya shar caw nga. Kharcuiv-a aer ma nawr aqjeq maqjanr nya lawr khawf guiqlanq ya shar caw nya. Nawr ngar Kalizaq pyeuf-a lawr. Nar hawr nae-euq jasiq, uqmanr ni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, arlawr yawmuiq jeq mr-eu, heujir yawshawr saflar siq pyeuf nga, yawmuiq jeq mr-eu, arlawr yawmuiq jeq mr-eu laer ngae jir-euq tiqkawv mya. Aqdui-anr bae muiqnaeq laf-eu ghaq-anr bae nae yawmuiq jeq mr khof nae ta awq-a, zawr awq-a, arlawr. Aerkhawf ni, aqdui-anr bae nae maqmuiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq mrnaeq laer taq, tartiv, ciqpyawr nae canpaq-aer, arlawr, ciqpyawr nae canpaq-aer, aerjeq marjeq yawqha yawqjir nymq-mr pu-eu lafkhoer jawr ngeur nar, pu-eu lafkhoer jawr ngeur nar, ngaq pyaq nymr gar jir jawr teu pyaq laer lawr. Ngaq pyaq-anr maqya ler-eu, khoer jeq ler laer lawr. Nawr aqter muiqnaeq hawsher aqyawf-anr bae nae, nawr aqter muiqnaeq haw. Jeq marjeq, nyoer sar ir ghoflar ngae aqyawf pyaq-anr jir arcuiv bifnaeq lor. Teu janr teu, aqdir haq ghaq maqbanq gar de, aqcawq banq-eu gar nae aerkhawf ni, haeq heulof janr teu yawshawr saflar-anr bae nae ghoe-eu lafkhoer janr nae janrnya-awr, aqdui saevdzeuf pyeuf-ir nyani nga, arlawr. Nar teumirnae-euq yawqha yawqjir lafkhoer keuvni aer ma, tiqghaq nav, yawmuiq jeq janrnaeq nanrpaq-awr maqghae teughaq-a laer noeq-eu aer ma. Aerkhawf ni danqbae-awr nae janrnaeq-eu khawf yawmuiq nga de arlawr heu, heu-aq, siqle nyani gharduq-aq yawshawr saflar-anr bae ya ghoe-eu nga arlawr. Hawr nae saqgaq jir yawmuiq jeq mr jeq jir sarjax zif-eu arlawr, sarjax zif-eu heujir-euq aqdui nuima lafkhoer yabi siqle-eu, yabi dovle-eu, yabi anr-eu jeq pyeuf-eu nga. Aerkhawf ni, aermawf geuf nar heu dawqtawvluf-aq, aqdui lafkhoer nae arsiq, aqdui yabi siq, aqdui lafkhoer yabi siqle-eu jeq pyeuf nga. Aqdui lafkhoer yabi dovle-eu jeq, aqdui lafkhoer yabi pyeuf-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae-eu, yawmuiq jeq mr-eu lawr sarjax zif-eu, sarjax zif-eu teu tiqjeq jir nae-eu, aryaer yawhuiq nga arlawr. Tiqjeqpaq mrluf-eu lafkhoer sarjax maqzif-eu ngeur nar, maqmr pyeuf nya. Aerjeq majeq aerma, ngaqma ha maeqtsoeq guf nga. Aqlawq maeqtsoeq guf-eu khoer, sarjax zif-awr nae-eu yawmuiq paq-aer khoer hmq guf jir-awr nae hawr-eu aqter yawqhmq yawq-anr bae guf nyawq ir-eu, aqlawq, teu hmq, teu arbar tiqjeq pyeuf nga mawrlar ni gharduq nar khoer, sarjax zif-eu laer aer ngae tiqjawr gar mr gar taef maqngeur. Aerma, yawqha yawqha sarjax zif-eu, Miqyaer-anr bae sarjax zif-eu, yawqha-eu dawqpae yawqha gaq-eu ghaq-eu tsawrhaq-eu sarjax zif-eu teu lawr. Nymr aqjeq jav nga aernar, sarjax maqzif-eu teu hmq, mirtsaq-eu siq lafkhoer nymr pyeuflar luf-eu nar aerma, nyiq ghaq-eu yawkaq, nyiq ghaq-eu yawkaq, aqbur aqli, aqlawq maeqsawr yawyaf, gaq-eu teu tiq ghaq tirghaq sarjax maqzif-eu ngeur nar, lawr, yawqhar yawqha jir sarjax maqzif-eu nga laer mawrlar nga khoer. Nar teumirnae-euq khoerghaq taef sarjax maqzif nga laer taef maqaer nya nga. Teumirnae nymr nawr ngar aqlawq danqbae-awr nae sarjax zif-eu lo hmq, arma zifdan ni yabi jav nga. Nar iqnan keuvni-eu sarjax zif-awr nae aerma, yawqha paeqyaq naeq-aer jawr, yawqha zaq naeq-aer jawr, aqlawq teu zawr muiq jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni teu taef maqngeur, yawqgar navluf yuf-ir nya-eu jeq pyeuf nga lawr. Sarjax zif-eu tiq hmq de lawr. Nar nuinanq nuiyu anr-eu, aqlawq nuinanq nuiyu anr-eu teu jir-eu yawshawr saflar siq pyeuf nga. Nuinanq nuiyu anr-eu teu maqngeur ghaq laer maqanr nya de, aqlawq nuinanq nuiyu teu lawr. Tiqdeuq-aq nar, tiqpawf maqanr lof-awr durler-a teu. Nar aerkhawf ni aqdui Yeqsur Kali-anr bae yaghoe ngae tiqjawr nuinanq nuiyu anr nga. Yeqsur Kali aqyawf Miqyaer pyeuf nga. Miqyaer pyeuf-eu khoer nuinanq nuiyu anr nae mirtsaq-anr oe-eu nga. Mirtsaq-anr oe-eu khoer aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer byaerdzae-awr, aerma, aqyawf iqbax zaq-eu iqbax daq-awr nae kamq shir-euq, Miqyaer pyeuf-eu byaerdzae-euq laer tov-aer nya nga laq? Miqyaer pyeuf byaerdzae-euq tov lof ghawq maqngeur-eu nga, ngeur nar-aq. Aerkhawf ni aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer pyeuf law hawr-eu khawf ni laer ya aer nga lawr. Miqyaer pyeuf byaerdzae laer maqya aer nga, maqbyaerdzae-a. Miqyaer pyeuf law hawr-eu khawf ni nuinanq nuiyu anr nae tsawrhaqzaq pyeufler-awr, aerma, tsawrhaqzaq gharduq kamq shir-eu. Nar teumirnae teu aqyawf mirtsaq khoertav, tsawrcuf ni oe-awr nae haeq aryamq tsaqlar ngar de Yeqsur Kali tafsaef shaw tov maqngeur-a. Aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae yawdaef daef-eu aerma, aryamq lafkhoer yawtir ngae nae pav arsaq saq ngae nan keuvni aqyawf daefzir nuinanq nuiyu anr nae aerma, aqcawq nae ngaeq, aqcawq nae ngaeq doer ya gar ya mr doer, khoer ghaqdoer doer gar yadoer laer-a. Teunav tavmq nav paq-aer nya nga lawr. Teumirnae cawq nae ngaeq doer gar yadaq, cawq nae doer gar, cawq nae hawdoer-eu gar yadaq, ghawqmya jav. Yeqsur Kali aerkhawf nae aqyawf nuinanq nuiyu anr. Teumirnae iqnan nawr ngar jir-euq nuinanq nuiyu ya anr nga lawr. Ghawqmya pov aqyawf-euq gar mrma laer aer ngae aerma, nuinanq nuiyu anr-eu teu hmq ya zmq mar nya. Aqdui yamawr luf nga. Nymq-mr mirtsaq-eu siq-anr bae artiv govler taq-euq tsawrhaq deuq nuinanq nuiyu anr-eu laer aer-eu teu yawrsaq-iq nga lawr, yawrsaq-iq nga. Nar teumirnae-euq Miqyaer gar mr ya teu nar laer govler ma laer aer-eu nar, ngaeq-aer ya awv byaf nga. Aermawf geuf nar beu, Miqyaer ciqgor-eu tsawrhaq aerma, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq baenae aermawf geuf lawr. Ngaeq-aer huiq nar ngaeq-aer laf-eu laftanq saqtiq tiq lar lof laer huiqler maqngeur. Aermawf geuf nar beu laer ghae maeq lawr lawr baoq aryaq jav ma laer noeq deuq tov maqngeur lawr. Ngaeq nar ngaeq-aer ya awv-ir nga. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer aerma, ghaqkhaer Pawrluv aqshoe aqyawf ardanq bae nga, yawhuiq yawmanr aqcawq-anr baenae haer-eu tsawrhaq pyeuf nga. Sawrluv laer kur nga aer nar, Pawrluv laer kur par nga. Sawrluv aernar, yawhuiq ghaq, aryaq jav-eu ghaq, khaer-eu ghaq laer kur nga lawr. Yawf-eu tsawrmyanr khoer nar, aqyawf Pawrluv laer par nga. Pawrluv laer nar, yawzaq yawnyir mr-eu ghaq lawr. Oermr nae dawr naq-aer pyeuf-ir sawq mya. Nar teumirnae yawf yaerbof heu 13 duq bof taq nga. Heugar yaerbof 66 duq jav gar nae 13 duq aqyawf nae bof nga. Khoerbof lafkhoer tiq hmq tiq hmq-aer laer irka taq, ardanq bae ngae-aq, iqbaxzaq dawqtawvluf garnae aqyawf doer dzaeq dzaeq-eu ghaq mya. Aer oe nya laer-eu hurbar aer maqngeur-eu iqbaxzaq baqda iqbaxzaq dawqtawvluf garnae khoernar arsaq saq-aer mq-a. Tsawrhaqzaq garnae doer dzaeq dzaeq-eu ghaq mya laer tov lof teuq teuq lof-aer irka taq ngar ngaer nya lawr. Yawqnae ymq taq dawq khoerdeuq yawcar nya, yawzaq ler nya lawr ngaq jir-eu. Ok, heunar nuinanq nuiyu-anr jeq, nuinanq nuiyu hawr nae arsaq saq-aer jeq yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu heu jir yabi siqle nga lawr. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu laer ghae lar lawr khawfni yawqha nuima-anr yabi ghaqler nya lawr. Nar khoer tiqpov-aq nar, yawqha za mawf-eu, yawqha geuf mawf-eu, yawqha janr mawf-eu, yawqha mr mawf shar mawf-eu jeq jav ganq mya. Aer ma, nar, khoermyavni jav-eu khoer nuikhanr pyeuf-eu mya laq laer parya tser mrlar nya nar khoer arlawr. Teumirnae-euq heudeuq-aq dawqtawvluf heu ghoeq siqluf dawqtawvluf ha dui lafkhoer bae yabi siqle nga. Tiqghaq nav gaq-eu jeq ghawqmyavni anr paq. Siqmyaq le-eu, siqcuiv le-eu jir-eu par beugar nga siq lawr lawr. Myav siqjav nar ghoeq siq arlawr. Ardanq bae jeq nar gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq mawrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Heu dawqtawvluf aer ma, aqyawf ghaq yawf yawqhmq-aq nav-anr mae de arlawr. Aerkhawfni anrmyaq anrtsuiv khoer beugar nga. Aqdui daefzir bae yabi siqle-a laer aermawf-eu geuf-eu khoernar, aqdui-euq daefzir-anr bae yabi pyeuf, yabi jav, yabi anr-eu jeq, ya mr-eu jeq, ya janr-eu jeq pyeuf-a aermawf geuf. Nar teumirnae-eu, yawshawr saflar siq heu ghoeq siqluf-aq, tiqghaq-ir taqmr laer maqaer-a arlawr. Tiqghaq-ir taqmr, nawr gaq-eu jeq anr nar nawr tiqghaq-anr taqgaq laer yawtaq khoftaq maqjav. Nawr laqkhaq caer-eu jeq anr nar tiqjeq laer yawtaq khoftaq maqjav, laqkhaq taq caer laer. Nuisar of-eu jeq, nuisar of-eu jeq taqanr laer yawtaq khoftaq maqjav. Aermawf geuf nar heu dawqtawvluf-aq, yawtaq khoftaq-anr maqbanq ler-eu jeq-aq arlawr. Nar teumirnae-eu, aqdui daefzir-anr bae yabi siqle yawmuiq jeq dovlar-eu haiq teudeuq-anr nae dovlar-eu taef nga arlawr. Ok, nymrcaev ya lafkhoer heulof-aer ghaq yurgeuf maqma-aer arlawr. Aqdui nan-anr nae yawshawr saflar arsiq teu yabi siqle-a. Tiqnan lafkhoer ghoeq siq siqlanni ghoeq siqluf yabi siqle-awr arnan jav-a. Nan gaq-eu jeq arlawr, yabi siqle-awr nae ya irdov nga. Danqbae-awr nae aer ma, yufyar nae turle sawq nar gaq-eu jeq yabi siqle sawq. Gaq-eu jeq maqsiqle sawq ngeur nar, zaq-anr bae, yawqha paeq zaq-anr bae maqngeur nar yawqha gar mr-eu jeq-anr bae aqjox-aer mrnya nmr. Jawrbyov ghae-awq-a, gaq-eu jeq yabi siqle sawq. Laqkhaq caer jeq yabi siqle sawq. Mrtuf sartuf taq-awr nae can nar tsawrhaq maqhaw nanr beu khoer arlawr. Nuisar of jeq yabi siqle sawq. Turdov le sawq ngeur nar heu ghoeq siqluf yabi siqle nga arlawr. Nar aqgeu ngae yaq-anr ya zmq nya dzaeq nga laer nar beu khoer beu nawq-eu ngaq-eu daefzir baenae ir nga lawr arlawr. Ok, nymrcaev ya lafkhoer heulof-aer ghaq yurgeuf maqma-iq arlawr. Yawqnavluf-anr bae guiqlanq huiqma de arlawr. Nymrcaev nar laer lufyawr ni teunar maqir anr arlawr. Nar khoer tiq hmq tiq hmq-aer nymr aqsur ghaq janrluf lawhawr-aq laer ngar maqnoeq dov coer ya beu le zale lawr hmq tiqghaq paq janrluf-a laer nmr noeq nya khawfni maqsiq. Yawqha nuima-anr ghaqler ni boftaq-euq Jarlif, Jarlif aqgeu tu jav-a. Yawqha nuima-anr ghaqler ni boftaq-euq Jarlif aqgeu tu jav-a. Yawqha nuima-anr ghaqler ni Lufyawr ni laer nmr maqnoeq dov coer nga jeq. Aqgeu tu boftaq lawr tiqghaq paq noeqdov coer mya lor arlawr. Noeqdov coer nar tiqpov aerkhof naeqlaf dae lawr ngar maqnoeq dov coer nya laer yawqha nuima-anr ghaqler ni boftaq-euq yaerbof ardeuv laer nmr-aq maqnoeq dov coer nya. Maqnoeq dov coer nya lawr ngaq bae. tiq ghaq paq noeqdov coer nar, aernaeq laf nya taef-a lawr. Nar hawr nae-eu laer ค้นหา ler nya taef-a lawr. Google baenae yawqha nuima-anr ghaqler-eu laer lawr. Maqnoeqdov coer mirnae paq mar dir maqnoeqdov coer nya laer nae bif ma de-a lawr. Ok, mar nymrcaev nya lafkhoer guiqlanq bi sar caw jeq nmr maqjav nga lawr. Aerkhawf ni gar yaerdawq khawf nymr bae ABSB lawr, BSB jav laf nar teumirnae ABSB gharduq guiqlanq bi sar caw maqmya. Sheuqbaq aer-eu lof-aer ABSB nar yaerdawq khawf nymr nae yaerbof dzaw gar nae gordzaeq dzaeq-eu artiv pyeuf-a lawr. Aqyawf ha tiqpov dzaw ngae nyiq artir dzaw la-a lawr. Nar nyiq artir teu arlawr duq jawr ni dzaw nga yawqha. Aqyawf ha dzaw gar ngaq ha computer garkawv tafler-awr nae arcuiv ya cawba le nga. Yawqgar yawf-eu tsawrhaq maqngeur ya lawr. Yaerdawq khawf nymr-eu saqlaq nar aqkaq saqlaq deuq teudeuq nga. Aerma yaerdawq khawf nymr maqtsov tsaf taq deuq ni oe-aer dzaw le nga. Nar khoer yawzanr muiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqdui aqkaqzaq yaerbof dzaw artiv teu tiv-anr keuv jav nymr smq saev tiq saev pyeuf nga yawqha lawr. Nar yawqha tiq saev dzaw ngae lawr. Tiq saev tiq saev laer jawrjir jawrjir lar laf lawr. Tiq saev nymr 10 ghaq jawr nga heu saev baenae lawr. 10 ghaq teu smr khof khof lanni 10 ghaq taef-aer jawr jawr le nga. Nar teu jawrjir-awr nae arjeq artaf yur dzeur ngeur nar tiq saev par bae par nga. Nar laer teu saev saev lanni teu saev lawr, smr khof lof teu saev-anr taef maeq. Duq yawr mae, duq yawr mae, duq yawr mae-a lawr. Nar teumirnae jawrle mawf-eu tsawrhaq jawr nar, nar saqlaq saqlaq ma deuq aer ma jawrle mawf-eu jawr nar khawf jawrle nya taef-a laer heulof-aer kurcawq ma de-a lawr. Ok, mar nymq-mr ABSB gharduq guiqlanq sar caw-awr nae-a lawr, arsaq saq ma ma-aer lawr. Ok, guiqlanq sar ma mae. Miqyaer ghaq nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir lafkhoer yawshawr saflar arsiq teu nan-anr nae ya zmq mya. Miqyaer ngaq ha daefzir gaq-eu jeq laqkhaq caer nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu nuinanq nuiyu anr-eu Miqyaer hae, heu dawqtawvluf-aq, ngaq ha-eu daefzir lafkhoer arsiq siqle nyani-aq, yawshawr saflar nawr jawr nae cawba naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae yawshawr saflar-or, nawr ngaq ha-eu daefzir aqmyanluf jawr nae sheuqdaef laf. Ngaq ha yawqghaq yawf khoertav nan-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, Kalizaq pyeuf-eu ngar dzaeq Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer dzawgeuf-awr, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer arsiq siqle ni cawba naeqlaf lawr. Miqyaer hae nymrcaev lafkhoer ngaq ha ABSB noeqkeuv mir-a aqyawf ha. Miqyaer-or hae, heumyav nan lafkhoer nawq-eu yaerbof yaerdawq ya dzaw gar, nawr jawr nae bawrtsaeq naeq siq aqyawf ha khoertav ghovshiq ghovshaw nya-eu jeq nawr yasiq tsawrganr parbi naeq lawr. Nawq nae panmaeq jeq zanya ni khawf cawba naeqlaf. Miqyaer hae-awr nae javmaeq le-eu saqlaq, saqlaq lor, saqlaq ma lor, yawqghaq nav khoertav Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr nae yawqha dawq yawdawr narluf Miqyaer nawq-anr nae oe-eu dawq pyeuf-awr, hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq dovlarni khawf cawba naeqlaf siq. Nymrcaev yar lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha guiqlanq hmq ma. Gar tiqghaq nav jawrshar maqdov yawmuiq paq-aer maqghae tsawrhaq jawr ngeur nar, Miqyaer nawq-anr nae oe-eu guiqlanq yawdzanr bikeuv lawq. Aqyawf ha-anr bae nawr lavsav taq naeq siq. Awr nae nymrcaev yar lafkhoer ngaq ha ghaqnaq ya naq ngae tiqjawr nawq nae oe ghaqnaq zani, yawqma lafkhoer nawq nae panmaeq jeq zanya ni khawf nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawq laer nawr dawqsar ma de. Nymrcaev yar lafkhoer yawqha navluf-anr bae nae nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi keuv lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Yawqha navluf-anr bae nae Miqyaer bosav luf-eu de arlawr. Aqjeq laer, yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu laer boftaq-eu lawr. Aqgeu, yawshawr saflar arsiq aqgeu gar siqle-eu laer boftaq-euq. Taqgeu siqle-a lawr. Yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu laer boftaq-euq lawr. Aqgeu tu boftaq-euq la? Yawshawr saflar arsiq heu la? Nymrcif ghaq yurgeuf luf nar, Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer deuvma 5, deuvzaq 22-anr nae 23 lafkhoer-anr-aq, arlawq nar teumirnae, heumyav maqtser haw-ir nya taef-a, arlawq, hawmya tsanr khawfni anr mae, arlawq teumirnae haw-ir nya taef-a dae lawr. Nymrcaev yar lafkhoer yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma, arlawq yawqha navluf-anr bae nae Miqyaer bosav luf-eu de arlawr. Yawqnavluf tiq yawmuiq de arlawr, yawqnavluf Miqyaer bosav luf-eu. Mqmir-eu maeqhu aqdan bae ngae nae, nawq dawq pyeuf-awr Miqyaer nae jawr-eu mae. Mqmir-eu lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pi-awr oe-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Mqtav-eu lafkhoer ngaq ha yajawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq-anr oe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzer huiqdzae-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhav-eu ghaq nawr mae, ghaqler-eu ghaq nawr mae, li-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr-eu jeq-aq nawr-eu mae, khanqsaer khawf nawr-eu mae, baoq huiq-awr zawr muiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq ma ciqcaev nya. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr.